Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestel e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio extra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Buscando un compania renombra, certifica y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aproba pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Setar. Kla pa sali, kla pa shop, ku mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Kiko? Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Unda ku mi bai, nan ta bisa Johnny, ta bo bek. Ta bo bek. Semper ku un smile, paso mi ta haya plaka bek. Haya plaka bek. Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Hey, KFC just dropped something new. Onion rings. Yeah, crispy golden, actually crunchy onion rings. But they didn't stop there. They put it in a wrap and in a brioche bun. Same crispy chicken, same onion rings, same KFC sauce. Just how you want it. Side, wrap, or sandwich. Pick your crunch. Try the new onion rings lineup now at KFC. KFC, finger licking good. Bom di gas bashí dunando bo stress? Say less! Pasa riba esun di bo na Ecogas. Trese bo cilinder di 20 liber bashí, paga solamente 27,50 y cambia esaki pa uno completamente yen. Ecogas tanki Flip of San Nicolas, kla pa sirbi bo di djaluna pa djabièrnè di ocho ori mainta pa sinku ori atardi y djasabra di ocho ori mainta te ku djesdos or di merdia. Ecogas, economico, rapido y confiabel. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, e men di ta hopi bon e ta. E men di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Duna bo espacio exterior un bida nobo, sin mester haci henter un renovacion grandi. Kooyman tin e meubelnan di pafó, decoracion, iluminacion y verf pa haci bo oasis exterior unu bunita y funcional. Haci bo compra pa bo espacio exterior den style di Kooyman. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, fresh every day. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, with Subway. pan Set bo berdura meinta trempan Bin bek anochi pa dal un pizza Promi mi bai dos cookie pa hiba Awoki na Subway Fresh every day I eating mi Subway Mi Subway Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Aruba un felis merdia, bon siman na henter e comunidad di Aruba. Un siman nobo, un luna nobo. Nos ta luna di juni, prome di juni awe y nos ta cla pa cuminsa cu e noticiero. Nos ta gradici Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come shownan, mi tin e restaurantnan cla pa bo. Bo ta ranca sali awor aki. Subi bo auto, bay Gloria. Bay Gloria paso PF Chang ta warda bo, Olive Garden ta warda bo, Pizza Pizza, Ice Cream, Lettuce Eat. Starbucks ta tren pan kaba ku bo kofi pa bo keda bon lantá mainta tren pan. Bo table desayuno i e bakery tambe t'ei. Nos ta warda bo na es momentonan aki na Gloria. Yega serka nos trankil. Tambe mi kier rekorda bo riba e pelikula ku bo por mira tambe den The Movies na Gloria i tambe Stay and Play pa e muchanan hunga. Taco Bell, ambo, grandi y chikito ta gusta come Taco Bell, brother. E chalupa, e soft taco, e hard taco, e quesadilla, tur ta ey pa bo aya na Taco Bell. Taco Bell tin su localidad na playa patras di Corte, na Kinikini Building. Bo ta haye na Noord, pabou di Caribbean Palm Village. Tambe bo ta haye riba Sasaki, tambe tin uno. Y e ta na Santa Cruz tambe. Drive thru restaurant, tur ta warda ariba bo. Shownan, Ritz, Ritz tin bo Almuerso merdia, pasa na Ritz, na un di e Ritznan. Ritz ta keda ya na Sabaneta, Dakota, LG Smith Boulevard, na Bubali tambe. Nan tin kuminda merdia, nan ta habri mainta ku desayuno, merdia kuminda kayente prepara un special, ora e kaba nan ta kontinua ku e basketnan, e wingsnan, e burger, di mes e ice cream, un shake, e supernan sabroso. Urataka Center. ta keda na Santa Cruz y nan ta habri. Nan tin awor aki cuminda cayente, special. E special, bo sa mane, e cuminda cayente prepara pa merdia bo pasa busca, nan tine pa bo na Urataka Center. Bay busca di bo awor aki, nan ta warda ariba bo. Tambe nan tin pizza y nan tin e chicken wings, e bucket di cerbes bon friu y e drinksnan ta warda bo. Figo tambe ta ei. Figo, figo, sí. Figo ta keda na Dakota, pegá ku Ritz na Dakota. Nan ta habrí awor ki kaba. Nan ta sera te ku anochi. Einan bo por saboreá bo mes un, bo mes por krea bo mes un pasta. Si e pasta sabroso ta warda bo. Tambe nos tin bende pizza. Te ku anochi nos ta habrí. Ke ben drop in un rato, pasa na Figo i saboreá bo pasta i tambe bo pizza. Terras Bar and Café ta habrí sinkor. Anto nan tin kuminda pa bo Despues di sinkor te ku anochi, te ku despues meianochi, nan ta keda habrí pa bo dal bo drink, skucha bo muzik i pasa ratonan dushi aya na Terras Bar and Café. Red Fish! Red Fish ta keda ariba Sasaki. Einan e ta keda awe djaluna nan ta será, mañan nan ta habrí. Dos ochenta, seis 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 seis, Kalko krioyo, piská kora hemté, filet di piská, mochi di piská, mañan nan ta habrí, mèrdia, bin lunch nan. i te ku oranan di anochi. Aroneis den Lifen. Kuminda dushi bo sa? Aroneis tin kuminda dushi. Diesun florin ku sinkuenta sen. Ya bo ta, ya bo ta yoi kuminda. Di dies ora i mei bai ariba, e kuminda ta warda bo, pa asina bo pasa buska nan ta sak'é bo dilanti. Abo ta mir'é, loke bo wowo bisa bo i loke bo pensa e ora ku ta dushi pa bo kome e momento ei, bo ta pidié, nan ta pone den un baki bo bo bai kuné. Kowloon ta habrí awor aki. Bin, bin come den nos dining room. Bin saboreá un kòt small, un chicken of beef. Bin saboreá un steak a la parrilla, kalkó a la parrilla, chicken a la parrilla, hm, nasi goreng special. Tur e kumindanan aki ta warda bo aya na Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport. Si bo tin gana di kome un bon piská, The Grand Fish ta warda bo. Awe mèrdia nan tin special. Ademas di special, pidi bo kuminda via bo menu i tambe nan tin nan appetizernan masha dushi mi escargot, mussels, nan tin piská kora hente i hopi kos mas pa ofresé e komunidat di Aruba. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo pa bo saboriá bo sòp ku ta bin den diferente tipo di pan. Era nochi, mi ta na Kòrsou, ta ora mi a yega, mi a bai na Brionplein, mi a saboriá ami ku Juni Fecunda, anto ku Mamita. Nos tres a bai saboriá Subway ayera nochi. Despues di show di Pachi, nos a bai saboriá un bon Sop, sabroso. Juni, bo mes sa Juni ta dal e salada, tambe ta bon. Salada di tuna, brother, carga cu berdura y bon tuna pa bo saborea. Awel, bay Subway pasobra e ta baha bon awor aki, e ta saludabel y fresco. Café Marilí, cumindanan crioyo Arubiano. E ta keda net ora bo pasa e santananan na playa, e prome rotonde pas'é, na bo man drechi bo ta haya Café Marilí pa bo dal un stobá rubiano of un sopi. Marina Pirata tambe ta warda bo awe seis or djatardi. Ricky Donker ta warda bo pa asina bo pasa buska bo kuminda bin sinta kome riba e pir. Anto e lamá ei rondoná di piská. Ya bo sa, dal un filet di piská ku poko kalkó riba dje den un oyster sauce. E koi ta the bom. Anto bo ta haya bo mix seafood, filet di piská, kabaron, loke ku bo ke. Nan tine pa bo na Marina Pirata. E sopi tambe, five star soup, sekreto di Didi Donker. Bai busk'é. Kentucky Fried Chicken, galiña sabroso ta di Kentucky ta. Hombo, e galia di mas dushi hombo, Kentucky ta tur caminda mi ruman. Kentucky ta warda bo aki den La Sallestraat, nan ta warda bo na Palm Beach, na Santa Cruz y hasta na San Nicolas. Anto e galia dushi, e onion rings tambe ta ey y tambe bo ta haya awor aki e wow box, un box special cu galiña anto cu dos side order y refresco. Bai buska di bo na Kentucky. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. E loto di dia awe ta para na 58 mil florin. Loto 5 pa Charanzon 400 mil. Mini Mega Plus 390 mil. Hombre, loto 5 ke Mini Mega Plus ta on on. Trai otro nan ta. Anto bo no lubida, skucha bon, no lubida ariba loke ta e wega di e Katochi ku Lucky Tree ku tambe tin bon premio. I e wega di Instacash ku bo ta hung'é na bo rebendedor preferí i e mashin mes ta saka e ganadó. Marichi Printing, E kas di imprenta di shirt na Aruba ta di Marichi Printing. Nos tin tur size di shirt, tur kolor. Nos ta prende loke bo ke i e kantidat ku bo ke. Na Marichi Printing, 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House, e ta keda na Piedra Plat. Nan ta será awe, pero mañan nan ta habrí. Anto mañan bo bai, bo ta haya mochi di pargo tambe, piská kòrá hent'é, i bo ta haya tambe si bo ke e e special ku nan tin prepará pa bo. Bai bishitá Eden Garden mañan, fo'i ocho ora ta habri ku desayuno, dushi lunch i un lugá pa bo topa pa topa otro. Bingo Aruba, djadomingo ta wega di bingo tin mi ruman. Djadomingo ta wega di bingo tin. Anto Bingo Aruba ta e wega di bingo ku abo tin ku hunga for di bo kas sintá òf na trabou i gana plaka. Kon por laga? Anto e ora ei si bo ke pa nan trese ticket pa bo, seis 99 99 dieskuater, E ta yega serka bo. Gana plaka ku Bingo Aruba. Serbes Balashi, Aruba su serbes, e ta nos serbes nashonal ruman. Sigur no ta pa kòrá, sabroso e ta. Saborié. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Pringles, sí. Pringles, sí, esei ta Pringles. Pringles ta ward, ta di kompra, sabornan nobo ta riba merkado. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe Purina ta e cuminda pa bo mascota. No lubida cu bo tin Dog Chow y Puppy Chow p'e cacho, Friskies ta p'e pushi. Laga bo mascota biba bon y hopi salud cu Purina. Prolift, Farklifter. Pallet jack, tur esei nos tin pa bo, di gas, eléktriko, gasolin, diesel i e pallet jacknan ta manual i eléktriko. Buska di bo. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. Tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi nan na un laboratorio akreditá i ta p'esei mes bai na Laboratorio Familiar, tèst di sanger pa chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèst di suku pa prevení diabetes, tèst di kolesteròl pa prevení malesanan di kurason, tèstnan antigeno prostátiko, tèst di sushi pa prevení malesanan di tripa. Wen Creek, Crystal i Seaport Casino. Ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Esey ta Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Molen! Ambiente completo ta loke nos tin pa abo aya na Molen te cu tres or di siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Bishita Molen, nan ta warda ariba bo y pafo tin un truck pa bo saborea bo cuminda. Footfed Birkenstock, e sandalianan confortabel pa bo pia. Ta di Birkenstock Store. Sí, esei ta Birkenstock Store ku ta keda riba Eddie Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Buska bo slof, bo sandalia, sapatonan konfortabel, ortopediko, pa asina bo bisti i, naturalmente, kuida bo pianan. I Backstage Salon t'ei pa bo manicure, pa bo pedicure, etcetera, etcetera. E ta keda den Dòkter Henriquezstraat. Kuida bo huñanan di man, huña di pia, massage, facial. Yama nos sinku ocho tres, 35 diesun. La Moderna, pa kus di pueblo, nan tin paña pa henter famia. Esei ta La Moderna. La Moderna ta warda bo. E ta keda den Kaya Grandi. Einan La Moderna ta keda. Bai kumpra bo paña, pa asina bo lusi tur momento. I no abo so, henter bo famia, hende homber, hende muhe, muchanan tambe. Paña pa bo yunan. Paña pa e muchanan bai skol. Polo shirt, bermuda, paña pa bai lamá, bishita nos, nos ta warda bo aya na nos ta warda bo na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo di Aruba. Esei ta La Moderna. Bishita nos, nos ta warda bo na La Moderna. Tambe Aruba Island Finance t'ei pa bo. Kòrda bon ku Island Finance ta yuda bo ku un préstamo. I awor aki den e temporada aki di Mundial, bo ta bin ser un préstamo i bo tin chèns di gana televishon. Skor ku Island Finance, buska bo préstamo i bo tin chèns di gana premio. Esei ta ku Island Finance. Aruba tambe, mi kier a kòrda bo mesora ariba loke ta Cool Squad. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Airco nobo bo mester? Nos tin bo airco McQuay na Cool Squad ku ta bai na prijsnan special. Anto abo por pasa buska di bo libremente of nos por hib'é pa bo tambe. Esei ta ku Cool Squad na San Nicolas. Wing Tun Home Center, e muebleria mas Bishita na Aruba cu tin e mueblesnan di mas bunita na Aruba. Bo ta kere mi? Bishita Wintun. Bani Top Car ta situa. Subi trapi, piso ariba, bo ta haya tur muebles pa bo cas. Kashi pa cushina, kashi pa baño, sofa, set di sala, set di comedor, cama y parti abou bo ta haya e otro accesorionan pa bo cas. Bo ta haya set set di weya, tayo y glas tanto pa bo bar, restaurant como tambe pa bo cas. Tur esey tin aya na Wing Tun cu tin un lay away plan paga poco poco sin interes. Candle oil ta e miho azeta. E ta e boter cora cu e tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya candle oil. Cumpr'e. Bequi Lottery ta loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Ecotec tambe ta ey pa bo. Ecotec tin e servicio di bakinan di sushi pa bo negoshi, pa bo cas y tambe e baki grandi grandi pa trabounan di construccion pa benta material pa asicura limpi etc. Hasi uso di e servisio di Ecotec. Altocar, Altocar tin auto nobo. Bo ta buskando un pickup, double cab of un sedan etc. No ta problema. Altocar tin e autonan aki pa bo. E SUV tambe ta ei pa bo. E sedan, auto pa bo regala papa pa dia di tata. Anto pagabel. Abo buska di bo autonan eléktriko, autonan gasolin, auto diesel, All to Car tine pa bo. I Kampion tambe ta warda riba bo. Kampion tin piská. E pargo t'ei pa bo. E piská kòrá na mochi. Sí, tambe tin e piská kòrá di plato. Tambe bo tin pikuda fresku na mochi, mulato fresku na mochi. Tur esaki ta warda bo aya na Kampion Self Service. Pasa buska di bo awe na Kampion. No lubida riba si boyo pika tempera den su boter, e banana pa bo hasa, tur tei na kampion, y e frionan crioyo, frio di lechi, masha dushi mes. Mainta tin desayuno, pastechi sabroso ta warda bo. Smart System Security, sistema di alarma, camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi, bo ta haye na Smart Systems. Bira cliente awe, laga nos encarga di bo seguridad cu Smart Systems. Kooyman ta habri shet or di mainta, ta shera ta sera shet or di anochi y Kooyman ta warda bo pa duna bo e servicio di tur loke ta material pa carpinteria, materialnan pa bo cas. Pa bo arma bo kas paden i pafó, yega na Kooiman djadumingu nos ta abi nuebe pa dos. Bin bishitá nos, nos ta warda bo. E restaurantnan di Wine and Dine tambe t'ei. Kòrda bon, nos tin pa bo Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport. Nos tin Ke Pasa ku ta habrí awor aki pa lunch. Yega un rato bin kome mèrdia na Ke Pasa. Bo tin Café de Plaza ku tambe ta habrí. E ambiente di futbòl ta bai ta òm na Café de Plaza, pero no esei so. Nos tin pa bo tambe kumindanan sabroso fo'i trempan ku desayuno, lunch i dinner. Den e área di hotèl nan ta warda bo tambe. I esei ta na Fishes and More. Nos tin tango i tambe nos ta warda bo na Salt and Pepper ku tin un tremendo desayuno, lunch i dinner. I den área Bandi Lamá, Hadikurari ta warda bo. No solamente Hadikurari, pero tambe Mumba. Einan tin desayuno, lunch, dinner y ambiente tambe den ora di anochi. Airtec, Airtec tin bo airco na playa ta keda. Airco na Midea ta airconan hopi renombrá y bon bendí. Y awor aki bo por pasa na Curi Straat dos cu ta keda patras di Arcoiris Kleuterschool. Cumpra bo airco o bo por yama 583 99 44, pidi e airco, nan ta trece pa bo, bo ta swipe of cash Ora ku e erko yega seka bo. Apex ta keda na Barcadera, bo mester di cement fresco empaketá na Aruba, bo mester di bloki, pavers, no ta problema, nos ta ei pa bo na Apex ku ta keda na Barcadera. Nos ta deliver tur kos, santo bo basha santo bo pleister, nos tin tur kos pa bo na Apex. Post Aruba NV, Servicio corporativo pa bo compania di curir y di bode. Esey ta Post Aruba NV, 5920804. Nos ta zorg pa handle e trabou di bode y curir pa bo, pa bo henter bo compania. Laga nos hacié pa bo. Tambe, awor ki bo por manda paketenan pa Merca atrobe via Post Aruba NV. Nos tin un sistema nobo, un software, y bo ta haci tur cos y djis trece paki y nos ta mand'é pa bo. Blossoms Restaurant, Blossoms, Blossoms, kuminda dushi kushiná bo dilanti n'e mesa di tempeñaki, ta na Blossoms bo mester ta. Yama nan pa reservashon. Ba hasi aña? No ta problema. Si ba hasi aña, nos t'ei pa ta parti di bo selebrashon k'e mesa di tempeñaki òf tambe na e dining room ku nos tin pa e Chinese menu. Tur esei ta posibel ku Blossoms, un lugá dushi. Subi bo lift bin ariba E lef ta para den porta di Blossoms pa bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora ku abo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei. I e proseso pa drecha ta bai mas rápido i esei ta danki na un seis sinku di forenses. A to Z. Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, laga e profeshonalnan, e dòkternan di decha dak atendé ku bo dak di kas. Nos ta kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin djaber ku dak. 741 4810 i trabou di construction, renobashon, ekspanshon, basha vlur, lanta muraya, tur kos nos ta hasi pa bo tambe, trabou di konstrukshon. Atco Heavy Equipment ta bende santo. Sí, tuma contacto cu nos. Caliche Mix, Unwash Mix Stone, Granite Stone. I tambe nos tin servisio di ekiponan pisá pa rosa tereno i basha edifisio bou i pa transportá container. Yama nos awe! Office Systems ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Si bo mester material pa ofisina, yega na Frankrijkstraat. Personal amabel pa yuda tur hende ku yega pa nan servisio. Esei ta Office Systems Aruba ku ta warda ariba bo. Papel pa print di diferente tamaño, kartolina, nit machine, papel pa machine di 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 konta. Tur eseinan nos tin pa bo i nos tin mobilario tambe. Nos tin stul pa bo sinta den ofisina di sit on desk ku ta kuida bo lomba. Nos tin desk, nos tin asta desknan adjustable tambe. Bin serka nos na Office Systems, nos ta warda bo. Nagico ta sigurá bo vehíkulo. Sigurá bo propiedat, segur di bida, segur di entiero i segur di biahe. Libremente, bin serka nos. Bin sera bo deal i awor ki Nagico tin un kampaña pa e muchanan. Ok? Heronan chikito, impakto grandi. Color and win. Skolnan tambe por gana ku e pintamentu di e muchanan. P'esei, tuma kontakto ku Nagico, nan ta deliver tur e e e e e konan kla pa e muchanan pinta i papia mas di loke ta heroenan grandi, impakto, heroenan chikito. Impacto grandi. Nagico. Carquest ta keda na Piedra Plat, nan ta warda bo pasobra einan ta bende piesa pa bo auto. Nan ta habri di djaluna pa djasabra, ta bende tapijt di auto, kos pa laba auto, nan ta bende wiper, tapa di wiel y hopi kos mas Carquest ta bende. Tambe taira bateria y tur kos pa service auto. Tende aki, 24/7 packages ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Einan ta kaminda bo mester ta pa bo buska bo ticket pa bo bai biaha. Personal atento ta warda bo pa asina bo kumpra bo ticket i hasi bo biahe sin problema pa e destinashon ku abo ta deseá. 583 5353 pa kualke informashon ku abo mester di 24/7 packages ku ta bende ticket pa bo bai biaha. Ecogas, e bòt di gas chikito nos tene pa bo. Bòter di gas chikito. Ecogas tin e bòter di gas chikito pa bo. P'esei, pasa serka nos na Tankiflip òf na San Nicolas, patras di e planta ku ta keda unda ántes tabata e planta di refresko, patras di e planta ei den Bernardstraat, einan nos ta situá. Pasa bentana, paga i sigui bo kaminda. I atrobe, Kampion ta ei pa bo. Bai buska bo piská fresko awoki na Kampion pasobra nan tin pargo, pikuda, mulato, tuna na mochi, filet di piská i tambe piská kòrá. Hende tur ta warda riba bo. Yuca Restaurant ta keda den Havenstraat, patras di Royal Plaza. Un restaurant nobo ku kumindanan hopi dushi mes. Un Caribbean Seafood and Grill. Hopi dushi kuminda. Bo ta haye na Yuca Restaurant. Nan ta abi des or, nan ta sera nuebe or i mei. Nan tin e seafood boil, masha dushi mes, hasta roti ku seafood nan ta bende bo. Anto e Bed and Bali ta tambe ta den Havenstraat patras di Royal Plaza, pegá ku e yuka, i nan tin rijsttafel. Masha hopi bendí, hopi gustá, kome bai gol ku yuka restaurant i tambe Bed and Bali ku ta warda ariba bo. Shona nos tin yen di informashon pa bo awe. Laga nos kuminsá ku algun informashon ku ta toka Aruba i tambe Venezuela. Pascal, bon gosta? Nos ta ei presente. Nos ta ei presente manera bolo preto na bruid. E prome informenan ta, esun mas recien anto, ta di un caso di un barco, un barco cu nan yama e Margot. Margot un barco cu ta bin Aruba trece fruta. Em, Manera ta konosí, bo me por sintié, e dianan aki tin hopi, hopi, hopi bientu. Hopi bientu. Anto lamá ta brutu. Ful e luna aki e tabata asina. E barku Margot aki no ta un barku deskonosí pa Aruba. Esei bin trese fruta pa Aruba. Trese fruta, berdura, piská, segun mi tambe keshi, etsetera. Karga for di Venezuela. Loke mi por bisa bo ta ku e barku aki a sali ayera for di Venezuela y na caminda pa Aruba cu e lama malo y mal carga, by the way, mal carga y e barco a bin door cu e barco, mi a compunde cu e barco Maracucho ta e barco mas grandi, un barquehero mas grandi cu tambe ta bin carga carga for di Venezuela Tur djaluna. Anto mirando ke tin sierto problema aparentemente nan a disidí di buska e barko Margot aki pa remplasá Maracucho. Anto na kaminda pa Aruba. Pa motibu di lamá brutu, mal kargá i komplikashon riba lamá, e boto a bòlter. E boto a bòlter i mi no sa kon, el a kusi yena ku awa, el a haya problema i el a bòlter. E suerte ta tur hende a kere ku e hendenan aki ta pèrdí i no sa di nan ku ta den balsa dje boto etcetera. Nan ta nan ta asumí, nan tabata asumí tur esei. Pero e boto no a sink. E boto a bolter, e boto Margot a, a bolter, pero e no a sink. I esei tabata un bentaha pa tur esnan ku tabata a bordo. A manda helikòpter di Venezuela, e helikòpter militar, avion, pa bai kuminsá búskeda. Na momento ku a tende informashon ku tin problema ku e boto i nan a bati alarma, pero muchu informashon no tabata tin. Finalmente, den ora di mainta, a topa ku e boto i tur hende ariba sintá riba e bòm di e boto. E boto a kabes abou, ku e boto a bòlter, el a keda riba awa i tur hende tabata ariba e bòm di e boto, wardando Un momento di yudansa, un momento di reskate. I esei tabata algo hopi bon, pasobra botonan piskadó, barkonan piskadó di Venezuela mes, di Cabo La Vela, a sali i a topa ku nan i a bai mesora yuda esnan ku tabata bordo di e boto aki, boto Margot. A logra reskatá tur hende, mientrastanto nos no sa kiko ta e parti di e boto, I akinan bo por mira e momento ku e hendenan a yega tera sano i salbo danki Dios. Akinan bo por mira algun imagen tambe di loke tabata ta e yegada di e barko, e boto, anto e boto ku a bai reskatá nan, tur hende kontento, e famianan tambe ku tabata mas serka tambe ku a yega, outoridat venezolano tambe a yega i Abraso, abrasonan fuerte ta loke tabata bin di parti di esnan ku tabata na tera. Nan a risibí nan man habrí, tur hende, tur hende na bida i tur hende kontentu, famianan ta risibí nan ku awa na wowo, ku brasanan habrí i brasanan ku nan ser kerí a skapa di un tragedia, di un kos ku por tabata pió. Ariba lamá, danki Dios e kos a kaba bon, material ta kos ku por remplasá, pero bida no. I den e kaso aki bo mira ku nan a yega tera sano i salbo despues di wòrdu reskatá. Di mes nan a pèrdè tur loke tabata bor di e boto, tur nan pertenensianan, nan onan personal, etsetera, pero esei ta kosnan ku por wòrdu remplasá. I akinan bo por mira imágennan ku nos a haya den forma eksklusivo for di nos hendenan na kosta di Venezuela cu tabata presente y tabata pendiente tambe den contacto cu nos akinan di binticuater ora pa asina nan haya sa precies con ta Aruba, con ta e banda tambe ta informa nos y finalmente e cos a termina cu un final feliz aya na costa. Tin mas video cu mi a manda, check den social, e ultimo video di social tambe cu nos por pase tambe pa hendenan mira Ki loke tabata e reskate ku tabata tin riba lamá i e yegada? Esaki nos por pone ku tiki net sound tambe. Esaki ta momento ku nan a kaba di yega tera. Famianan kontento, aunke ku smile riba kara, satisfakshon, pero ku awa na wowo despues ku nan a kaba di risibí nan sernan kerí na tera. Asina aki nan a risibí e tripulashon di boto Margot ku a pèrdè òf a haya su mes den un problema riba lamá, bòlter etsetera riba lamá despues di un situashon fastioso. Aparentemente karga mal poní i lamá brutu, e boto a bon bai di banda ku sa yena ku awa i bòlter i finalmente tur hende a keda Ariba e e bom di e boto y awe tur hende tey na bida y asina e tabata un final feliz aya na costa di Venezuela. Asina aki nan haya nan den ora di mainta, yudansa bay pa nan y a bin cu tur tera sano y salvo. Danki Dios cu esaki a termina bon pa tur hende. Y cantidad di hende den boto ta normal? E ta normal, si, e ta normal. E boto, e boto kohe hopi hende. Nan ta tin como, nan ta tin, segun mi nan sobrecarga, sobrecarga e boto. Nan a pone mas peso ku normal. Pasobra e, e carga aki ta e carga ku ta bin pa nos amigo eh, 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 Franchi kinan, bani Silabari, na eskina. E carga ei ta su carga. Pero e ta bin hopi biaha ariba Maracucho, ku ta un barco di hero mas grandi ku Margot. Pero aparentemente e tin problema, e boto, e boto Maracucho tin problema, ta un barco ku ta bin Aruba hopi aña caba. Y em, pa motibo di esei nan a dicidi e ora di bai usa e boto aki ku ta disponibel, pero E por carga e mesun carga di e boto Maracucho. Y lama ta hopi, hopi malo y esey a causa cu nan a haya nan mes den un situacion cu cu a bay robes ariba lama, pero e bon ta cu ta tin un final feliz. Esey ta uno. Pero apart di esaki, unda tur cos a caba bon den fin di siman, pasobra esaki nan a bin trece Carga di fruta cu berdura y otro mercancianan legal pa Aruba. Pero den fin di siman e tin otronan ca yega y a bin cu droga y hende pa drenta Aruba den un forma clandestino. Y con nan a bin? Nan a bin purba pasa esaki via refineria, via e area di tereno di refineria. Pasobra e area aki practicamente ta un area hopi isolá pasobra hopi hende no ta usando e área aki. Tin patruyanan ta patruya di security, pero no tin no tin kon ta bisa no tin movishon hopi manera antes ariba e tereno pasobra e lugar ta plat. Ta tur loke tin ta konan obsoleto, frustiá, tubo, peliger, tur esei ta loke tin ariba e tereno di refineria. Pero Hendenan di pasuit ku ta trese droga, hende den forma klandestino, si a haya ku ta un bon área pa nan drenta, pasobra einan di mes outo ta pasa einan, no tin patruyenan, no tin nada, no tin polis, no tin kustwacht. Nan a pasa e radar forbij, mi no sa kon, mi no sa kon, pasobra kaminda ku e nan a drenta, radar mester a kapta nan. Un koba e robes, un hende a drumi òf e radar no ta traha. Òf un hende a bira su kar otro banda. Juist. Awel, nan a yega tera, e hendenan a baha ku droga, nan a bula na awa, nan a bula den awa ku droga, yega bin kuné tera, anto e boto a bai bèk. E boto a bai bèk. I esnan ku a baha a logra yega ke tera ke droga i nan a sali laga e droga atras. Ke men probablemente bo otro hende a bai busk'é. Pero ta sinku lokal. No, no. Sinku rubiano, un kolombiano. Esei ta despues. Ah, ok. Pasobra esnan ku a bin riba e boto ku ta e ilegalnan a baha. Perde. I a sali via kura di refineria i disparsé. So aparentemente nan a sali banda den areanan di brandweer, ku nan ta bisa mi, den area kaminda brandweer ta, den e zona ei. Kaminda tabata ex DTI, e tempu ei, Keuringslokaal, si esnan ku konosé. E bandanan ta kaminda ku Arie Zeewijk, einan nan a subi tera i einan nan a pik nan op i einan nan a bai den nan destino ku aparentemente ta keda un kas na Tanki Leender. E bandanan ta kaminda ku e ilegalnan ku yega ta keda. Anto e droga keda, naturalmente esun ku sa mester bai buska e droga. I lokual nan a bai hasi tambe I nan a bai ku Wefronner, aparentemente nan a konfiská un outo ku ta un Jeep V-wagen, ma komo un V-wagen, un Jeep V-wagen. E nan us'é pa lastra e ko. E hendenan ta desmentí ku nan ta envolví, esunnan di e Wefronner ku e outo etcetera. Mientras tanto a logra pone man ariba shete hende. Shete hende di kual seis ta lokal, segun mi por komprendé, i un hende muhé kolombiano. Un muhé kolombiano ku tambe tabata tei huntu ku nan. Tamen shete detenshon I basta a droga kai. tambe. I basta droga. Bultunan di droga ku nan a logra tira man ariba djele. Pero mientras ku nan a kohe e lokalnan aki, akinan na Aruba, riba tereno di refineria òf den e área aki, buskando manera di kohe droga pa bai kuné, nan a Falta un hende. Un di e hendenan ku a a a bin a bordo di e boto no a yega tera. I esnan ku a subi a yega tera a bati alarma serka famia i bisa nan, Alo, bo ser kerí esta Charles Alexander Goitia Diaz di bintitres aña no a logra yega tera. I hasta nan a bisa nan. El a hoga y nan a cera e telefon. Y despues un familiar nan a avisa y despues cu bo ta yama bek nan no ta contesta e telefon mas, e telefon ta paga, nan no ta contesta mas. Ante ora e cuminsa bin un preocupacion pasobra berdad nan no por haya contacto y nan no a mira Charles Alexander Goitia Diaz mas. Y Esei a yega tambe na oido di Wardakosta di Karibe Hulandes, ku a kuminsá ku un búskeda tambe tantu ku helikòpter komo tambe ku e e metal shark pa paradero di e e persona aki den lamá, lokual Despues di dos dia di búskeda, nan no a topa ku nele. Ke men, nan no a hayele. Outoridat di mes a tarda, pasobra ya foi djabièrnè kaba, segun mi nos ta riba djasabra, nos ta riba e kaso aki kaba, foi djasabra segun mi, nos a traha e promé artíkulo den forma eksklusivo. Tur imágennan tambe ku bo a mira awe di e boto Margot, tur e kone ta imágennan eksklusivo di nos hendenan ku ta na kosta i ku ta manda nos informashon. I nos a traha e artíkulo tambe di e e e di e caso di droga y despues nos a traha tambe articulo cu falta un hende y e momento ey hopi a kere cu no aparentemente e ta cera na Wari San Nicolas nos a busca nos hendenan pa check si ta berdad nan a bisa nos e no ta cera e no ta ey den den warda ke men y despues tambe Wardacosta saca un comunicado unda ya caba ta confirma loke nos a publica cu tin un hende perdi, a nos a pone cu nomber, fam, edad, etc. Etc. Haciendo investigacion mas leu nos a bin saca afo cu e persona aki e tabata na Aruba caba. Cliente caba. E tabata na Aruba. E luna pasa nan a deporta Charles Alexander Goitia Diaz. Nan a deport'é for Aruba. I den ménos ku un luna. El a bin bèk. El a bin bèk. Anto el a bin ku droga tambe. Ke men den e bote ku droga. E famia ke men ta un pan di Dios e ta. Ok, e ta un pan di Dios. Bon, el a wòrdu deportá. Dia ku nan a gar'é na Aruba, ta den un inval di droga tambe. Nan a tira un inval pa droga, anto nan a hay'é den e kas kaminda e inval tabata ta. E no por a prueba ku e ta legal na Aruba. Nan a hib'é, e no ta, aparentemente e no ta tin un ròl direkto, nan a hib'é warda nos kosta, e no tabata komportá su mes 100%, esei ta fuentenan ta bisa nos, i nan a sak'é fi Aruba. I den ménos ku un luna e ta kaminda pa Aruba atrobe i den un boto yená ku droga. Kiko a pas'é, kiko a bai rubes, nos no sa. Kiko a bai robes ku el a pèrdè su bida, nos no sa. Ku e ta bibo, mi no ta kere ta bibo mas. Pero, loke el a bin hasi ta, el a bin purba drenta Aruba den forma klandestino atrobe, despues di wòrdu deportá. E tin un ruman na Aruba tambe, ku tambe ta ilegal. E tin un ruman na Aruba ku tambe ta ilegal. I awor aki tin un investigashon ta andando ariba tantu e paradero di e persona aki ku probablemente lo no ta ei mas i tambe pa loke ta e droga ku a wòrdu haya ku tur esnan ku a bin ku boto a logra pasa anto e lolonan rubiano ku ke pomba ku droga esenan ta esnan ku a kai pasobra nan a haya nan ora nan a bai buska e paketenan ku droga ariba tereno di refineria pues esaki ta e outoridat ta separa e dos kasnan for e otro. E kas di droga apart i esun ki di búskeda apart. Ke men e kustwacht ta handle esun di búskeda i UGC, ku departamento di di Krimen organisá. Aha, di droga etcetera. Nan ta bezig awor aki ta investigando e asun di droga i trata na saka afó e ròl di tur esnan presente pa ku e droga ku tabata riba òf na e rant riba tereno di refineria i ku esnan ku a logra yega tera i ku a sali bai. Bai tene un casa Tanguilender, nan si sa, nan si a logra pasa, pero e droga keda riba nan y nan a trece y awor aki e esun cu a bai busque a cay cera. Ken nan ta? Nos no tin informacion di nan ainda. Nos a tende e nombernan, pero aparentemente esey no ta e caso, pero nos ta pendiente pa wak ki mas autoridad por duna. Autoridad, nos ta busca informacion Via kanalnan ofisial, nan ta tarda pa duna informashon, despues un dia i mei, dos dia, e ora nan ta manda un komunikado, pero mientras tanto ya nos ta kuminsá publiká kaba pasobra e pueblo por warda pa ora outoridat tin biaha haya gana di duna informashon i hende ku nan tin tur hende detení kaba, e droga konfiská, etsetera, etsetera. Pues nos ta keda pendiente wak kiko mas tin tras di e asunto aki. I ku e speransa ku nan por topa ku Charles un somewhere un kaminda riba kualke ref òf unda ku ta na bida. Pasobra te na e momentonan aki tur kos ta indiká ku e lo no ta na bida mas pero ban spera ku tòg esei lo no ta e kaso. Famianan ta preokupá aya na Venezuela i tambe esnan ku ta kinan ku konosé tambe ta preokupá pa ku su desaparishon den forma repentino despues di purba yega Aruba den boto i den e boto tambe kargá ku droga. I esnan ku bin den boto logikamente tambe tin ku lastra ku e bultonan ora nan kai na awa bin ke saki tera, la mata brutu, la mata malo i tur esei ta hunga un ròl ku e radar probablemente lo no kapta e señalnan na momento ku e boto ta biniendo for di sùit biniendo direkshon pa Aruba. Awor di mes mi tabata den avion biniendo Aruba for di Kòrsou i práktikamente bo no tin un bon bista ariba un área pasobra e stòf di Sahara ta asina asina fuerte i nèt awe na momento ku nos mi ta biniendo awe banda di Diesunor nèt e momento ei ta e momento mas mas pisá di e e stof di Sahara ku nan meld ku ku a meld ku lo ta pasando den e área aki i ku naturalmente tambe ta un stof ku ta basta dañino i ku ta duna hende grip etcetera etcetera. I tin un alerta pa ku esaki. Nos ta bai keda pendiente pa e último desaroyonan aki. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon, shownan. Bo tin gana di kome Wendy's? Awel, bai Wendy's awor aki. Pasobra ya foi mainta Wendy's a habri. I Wendy's tin desayuno foi tren pan shetor. Hasta Patrick ta pasa shetor. Patrick ta pasa shetor na Wendy's busca su desayuno. Kon por laga? E ta pasa shetor na Wendy's busca su desayuno i saboreá su desayuno foi tren pan di Wendy's. I awor ki ta habri tambe ku salada. Nan tin galiña, nan tin white meat, dark meat. Nan tin pabo tambe. E sandwichnan y hopi cos mas pasa na un di e Wendy'snan awor aki. Tambe Aruba, mi kier acorda bo mesora ariba loke ta PKF, pasobra PKF t'ey pa yuda bo cu tur loke ta bo administratie, bo asuntonan di belasting, no bira desespera cu asuntonan di belasting. PKF t'ey cu su profesionalnan cla pa yuda bo Ku bo asuntunan di belasting, no laga kartanan di Departamento di Impuesto spanta bo, duna bo desesperashon total. Bo ta bai bo negoshi, bo e konseho, konsehonan riba áreanan fiskal, PKF tin e tim kompleto bou djun dak pa yuda tur hende ku tin un negoshi, pa guia bo, pa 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 mustra bo i i splika bo, maneha bo finansas pa bo nèchi, pa asina bo negoshi, bo por konsentrá riba bo negoshi i bo negoshi ta unu Exitoso. Dos ochenta, sero nuebe nobenta, bo por yama nan libremente. Den studio nos tin na momentonan aki Julio Rincon, cu ta e persona cu ta encarga cu e mercadeo di Gloria. Gloria ta un lugar cu bo por yega for e trempan pa bo saborea bo koffie na Starbucks, bo desayuno, un lugar di encuentro, un lugar caminda for mainta bo te bo ke topa cu hende, bo bebe un koffie, combersa, un reunion etc. Aki ta e lugar cu bo mester ta. Merdia tin cuminda y asina ta bay te anochi cu otro actividadnan manera wak pelicula etc. Etc. Y Julio Rincon ta akinan pasobra e tin mas anuncio pa bo. Luna di juni ta luna di dia di tata. Como bay Roman? Como bay Speed? Bon tardi. Bon siman. Nos ta Hoi Patrick, bon siman. Bon bon, nos ta ei Speed. Si si, manera nos ta bisa caba e e siman aki, e luna aki tambe ta luna di tata, ke men nos a finalisa ayer e luna di mei caba ya nos ta den juni. Y por cierto, ya nos a finalisa e campaña tambe di dia di mama. Y cu e siman aki djaweps nos ta bay saca e ganador of ganadora di e premionan aki. Por cierto, y di biaha nos a finalisa ayer a cuminsa awe, pasobra e campaña ta sigui, pero e biaha aki pa oportunidad pa e tatanan celebrando dia di tata tambe. Dus atrobe un biaha mas e e luna aki, henter e luna di mei, cu cualkier compra di 25 florin, usando e Supercard of e Gloria app, bo ta participa automaticamente pa gana e iPhone 17 of e tablet cu ta e iPad. Y asina aki bo ta cumpra na cualkier outlet Speed y naturalmente bo ta participa usando bo Gloria app y bo Supercard. Un lugar dushi pa bishita, caminda tur hende por yega trankil, grandi y chikito, famia y amistadnan. Sigur cu si, sigur cu si. Mai, manera Speed ta menciona caba, mainta trempan caba bo tin e koffie, bo tin e bakery tambe, bo tin e desayuno, bo tin e pastechi, kroket, cheese balls. E locual cu bo ta desea. Despues merdia tambe bo tin Let Us Eat, Pizza Pizza, bo tin hamburgernan, bo tin tambe Olive Garden cu PF Chang's. Por cierto, tambe un biaha mas e luna aki nos tin un menu. special pa celebra e luna di tata, no solamente e dia Speed, sino e luna completo, kermen bo ta bay tin pa 60 dollar na PF Chang's of Olive Garden, bo ta haya bo three course menu cu bo welcome drink. Kermen esaki nos ta invita cada persona cu kier bin celebra cu tata, cu conocirnan, bo ta bin celebra of e dia di tata specificamente of cualkier dia den e luna aki di mei, di juni, y bo ta bo ta participa tambe cumprando binticinco florin cu cada binticinco bo ta haya un ticket pa e campaña di dia di tata. Cos completo shownan dia di tata den full celebracion den luna di juni. Luna di juni duna papa su balor anto bo ta bay tambe na PF Chang y tambe na Olive Garden prepara Kumsa kome foi tren pan, bo tin e three course tambe ku ta 60 dollar i bo ta kome masha hopi mes i disfruta ku papa ariba dia di tata pero tambe luna di juni ta kompleto paso full luna di juni ta luna dedica na papa aya na Gloria ku PF Chang's i tambe ku Olive Garden. Ademas di esei bo por hiba papa bebe un kofi tambe òf saboreá un lettuce eat pasobra esei ta un kuminda balansá i hopi saludabel. Sigur ku si. I e bakery tambe t'ei, e ice cream, pizza pizza, tur ta warda bo i di mes si bo tin yu hiba nan bai hunga tambe e muchanan mas chikito la na stay and play i si bo ke mira un pelikula ku bo yu tambe ta posibel. Kon ta ku e pelikulanan? Sigur, Speed. Kon ta ku nan? Ta bon? Si, si. Kiko tin? Bayendo bon. Awor ki nos tin e Star Wars Mandalorian ku ainda ta ta den sine. I e siman aki naturalmente ku djaweps nos tin lansamento nobo ku ta uno ku sigur ku ta di parti di di Marvel ku ta Masters of the Universe ku ta mi ta kere nos tur a wak e He-Man. Ah, He-Man, si? Si, He-Man, si, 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 si. Oh, lo, lo, long time, long time, si, si. Dus esei tambe ta un, un pelicula cu ta saliendo siman aki. Dus ta algo toch cu nos ta pone algo no, nostalgico cu ta bin back den pantayanan di cine. Dus tambe nos ta looking forward pa esaki na the movies. Tremendo. Sigur cu si. Algo mas cu bo ke trece pa nos awe, pa e comunidad di Aruba sa ki tur tin pasobra mi Cuanto falta pa e e e e cu e balashi keda cla ei? E e balashi beer experience? Si, esei nos a nos a bayendo full swing cune. Den si tur cos ta bon september nos lo tin e soft opening pero pa october ya caba e lo ta up and running. Nuebe di october ta un bon fecha pa boso habié. Si. Sobre mi meta pasa dal Oh, luna sucede. mi no pasobra ta dia cu mi ta haci aña. Anto ta cla. Cla ta. Nos ta dale. Pero hermano boso mester hende pa traha. Si, Shownan, si, shownan, si, scucha mi si, bon. si. Nan mester hende pa traha. Esaki ta compañianan serio. Y cu ta buscando hende part time of full time pa traha y abo no tin trabou, bo mester trabou, shownan solicita y awoki Julio Rincon ta bay explica bo con pa bo yega pa bo haya e trabou cu bo ta buscando. Sí, sí, sigur cu sí, pa locual cu ta Balashi Beer Experience cu ta algo nobo practicamente na Gloria, na Aruba tambe, Speed, manera nos sa, ta un atraccion diferente, algo hopi interactivo tambe, algo nobo cu hopi avansá digitalmente i esaki tambe ta lokual ku nos kier trese atrabes di Balashi Beer Experience ku ta kompartí historia no solamente di Balashi pero di Aruba en general i kon e serbes aki ta wòrdu trahá promé ke yega na kada persona. I por sierto nos tin ya kaba ku mitá di mei nos a kuminsá e kampaña aki ku ta di hiring i ta finalisá diesdos di yüni. Dus tur persona ku ta skuchando i ku ta interesá den solisitá, bo tin te ku diesdos di yüni pa solisitá. Nos ta buskando bartenders, nos ta buskando retails, hende pa traha den e tienda ku ta bende e paña i tur e merchnan eksklusivo di Balashi tambe. I naturalmente nos mester di personanan ku ta guia e tour tambe, e eksperensia aki. Kier men mas ku un persona ku ta. Un staff ban pone asina, nos ta buscando personanan cu por forma parti y conta tambe historia di Aruba y di Balashi durante e experiencia cu cada persona ta bay biba den e Balashi Beer Experience. Dus mi ta invita tur persona cu ta interesa cu mester un trabou, manda bo CV por bishita balashiexperience dot com of website di Gloria y kinana bo ta bay tur informacion pa cada posicion y tambe e e email di contacto of Riba website directamente bo por upload bo CV tambe y e ta yega y nan lo yama bo naturalmente pa un entrevista. Danki Julio pa e informacionnan aki. Shownan manera cu Julio a bisa bo mester trabou, nan mester hende pa traha den diferente area. di loke ta bira un otro proyecto nobo tambe aya na Gloria. Y bo ke traha un compania serio, un compania responsabel, ante ora ey bo por cuminsa crea, crece. Abo ta mira, imagina bo, bo bira e prome empleado di loke ta bira e Balashi Beer Experience aki, cu ta bira algo, un atraccion turistico grandi. Y ta bira un dje lugarnan mas bishitá tambe na momentonan special durante aña, por ehempel un celebracion di Sochi Mart, caminda e lo bira un dje stopnan. E lo bira un stop tur dia pa e mundo turistico na Aruba y di mes tambe den cierto temporada y pa e muchanan tambe cu ke siña conoce con ta produci balashi, cerbes balashi, tur esey ta bay ta posibel, ta bay bira lugarnan pa muchanan di scol den temporada di prome cu vakantie nan ta haya un keirumento. Tur e konan aki e ta bira algo hopi hopi bunita y importante pa loke ta e zona aki. Sigur cu si, Speed. Y tambe pa nos finalisa mi ta kere mester menciona cu si tin personanan cu ta interesa kisas no den e Balashi Beer Experience pero si ta interesa den cushina of den sirbi como usher, como waiters, como bartenders diferente parti di Gloria. Mi tin cu recorda cu Gloria ta expandiendo, dus nos tin pendiente pa habri un sala mas VIP, dus tambe ta bay tin mester Personanan pa traha na The Movies y naturalmente restaurantnan cu naturalmente ta keda crece y keda expande. Kermen cada persona cu ta interesa den diferente area, waiters, runners, bartenders, hostess, line cook, cushina, chef, por manda nan CV. Bo bishita e website di Gloria y kinan naturalmente bo por solicita pa e posicion cu bo ta desea. Y si bo ta cay den e e area cu nos mester, naturalmente nos lo tuma contacto cu bo. Hopi danki Julio y exito. Thank you. Ta Julio Rincon cu ta di Gloria splicando nos un tiki mas di e campaña cu a ranca sali ki shownan, ranca sali pa loke ta e celebracion di Dia di Tata. Vrolijk Enterprises, bo airco di auto ta dal bo palo? Awel shownan, bo sa kico ta malo? Cu bo tin bo airco den auto, e ta daña y bo tin cu core den calor. E ta cos di daña beis completo. Ante ora ey mi kier aconseha bo pa bo tuma contacto cu Vrolijk Enterprises. Nan ta e dokternan di drecha airco di auto na Aruba. Yama nan libremente na 741 28 31. Hasi un sita, nan ta check e auto, nan ta traha e ora un afspraak pa bo, pa bo bin trece bo auto pa nos drecha e airco. Trece mainta, haye tardi. Esey ta e servicio di Vrolijk Enterprises cu ta keda na Piedra Plat. Tur tipo di auto nos ta yuda bo cu bo airco sin ningun problema. Tambe ta bay tin un evento. Ku ta bai ta pa pariba di brug. E ta bai ta dia diesinku, dieseis, diesocho i diesnuebe di yüni. E location ta bai bira Graaf van Zinzendorf School na San Nicolas. Aki ta kaminda ku ta bai tin un check-up básiko pa e maskota, pushi i kachó, i tambe un parti edukativo i konsehonan tambe lo wòrdu duná. Aki, e dia aki, nan lo bai tambe Sterilisá maskota ta bo chèns. Bo ke sa? Bo ke registrá? Bo ke registrá? 740 0770 740 0770 Oxi Plus tambe t'ei awor aki ku un kampaña i bo tin ku kumpr'é na botika Santa Cruz. Bo ta haya extra sample. Anto ta bai tin un Father's Day Barbecue Raffle kumprando bo Oxi Plus e ta bon pa kontrolá bo suku, e ta bon pa loke ta preshon di suku, pa triglicerides, pa kolesterol. Tur esaki e Oxi Plus ta yuda bo ku nele. P'esei laga e salud di bo den man di Oxi Plus pa asina bo tambe biba salud. Shornan den e área di San Miguel tin hopi sushi atrobe, hopi sushi atrobe. Anto, hendenan ku ta biba e banda na Washington, etcetera, a pasa i a mira un flatbed pasa yen di sushi. I despues ta mira kon ta keda sakunan di sushi bentá atras. I tambe asta otro sushedatnan. E bisiñanan ta rabiá i preokupá. Nan ta bisa nos ta bai drenta temporada di awa, pasobra segun mi awe ta prome dia di temporada di orkan, no? Correcto. Awe ta prome dia di temporada di orkan, anto e ora ei e habitantenan di San Miguel ku Washington. Ta pidi tur hende pa por fabor respetá nan área, no benta sushi banda pasobra e konan e sushedatnan aki ta stroba e pasada di di awa na momento ku tin temporada di yobida. Na altura di Sabana Liber tambe nan a topa ku tres chubato, tres hoben ta kore den un forma poko preokupante riba kaya ku un e-bike. Anto nan a grab'é i nan a mand'é. Kinan bo ta wak Kon tres gai ben mei kaminda howon ku nan e-bike i tresiendo trafiko den peliger. I ora bo trese trafiko den peliger, bo ta trese bo mes tambe den peliger. Esaki tabata resientemente, esaki a tuma lugar i di mes hendenan ta masha atento i ta manda imagennan aki pa nos pasobra nan ta haña ku esaki ta hopi peligroso ku e hobennan aki no sa den kiko nan ta hinka nan kurpa. I segun mi, E hobennan aki, mi sa, mi, mi, mi no sa si di nan e ta, paso aparent tin tres e-bike ku nan a hòrta den e área di Palm Beach, ku no ta muchu leu for di Sabana Liber, i mi no sa si esaki ta e hobennan ku por ta ta koriendo riba un e-bike ku nan lo a joyride. Pero mi no sa, esei mi no por bisa, pero kon tal ku nan ta koriendo riba kaya i nan forma di kore a kapta atenshon, tres hende riba un e-bike i riba kaya tresiendo tráfiko den peligro i nan bida tambe. Um, un otro informashon tambe ku a, tre, a yega na nos mesa di redakshon ta ku djadomingo anochi lat, esta ayera, el a yega na nos mesa di redakshon un notisia tristo di fayesimentu di Glenn Guaimo. Glenn Guaimo na bida tabata eks dosente di wiskunde na Kolegio Arubano i eks direktor di Avond Havo. Glenn Ta ta tambe ex politico di partido Raiz, esta, of ta tata tambe, Glenn ta tata tambe di ex politico di partido Raiz, Carlos Guaimo. E tabata conoci pa ta un docente streng pero toch jovial. Na famia di Glenn Guaimo, forsa den dianan dificil aki y cu Glenn por sosega na paz. Di parti di nos personal di Headlines Group y Cas Editorial di 24 Ora y tambe Matutino Digital Trempan y tambe Enfoke, profundo condolencia na famia di Glenn Guaimo. Cu Glenn haya sosiego eterno. Esaki ta informacion cu nos kier a trece. Pa loke ta otro informe, Paskel, a mira cu na Barcadera tur hende tabata tey awe pa motibo cu a anuncia oficialmente Bakinan di sushi pa e hendenan bai tira sushi den. Kimente un un mainta hopi druk, aunke tabata den siman, hunto ku Ecotech segun mi Selimar, tabata un motibo di selebrashon. Anto e momento ei tabata tei tambe Ronella Cruz ku ta e ceo di ata, ta tei Minister Wendrick Cecilia i tambe Prome Minister Mike Eman ku a priminti ku E lo zorg pa e bakinan yega den bario y pa asina hende por tira nan sushi pasobra e ta drenta bario y e ta tende e peticion y e demanda cu tin pa un area pa hende por tira sushi y no den mondi. Tin bia nan no ke nan no tin placa pa bay bente ante e ora ey automaticamente nan ta usa bay benta nan den mondi pasobra nan ke tene den nan cura. Awel awor ke tin bakinan disponibel esaki ta e prome. Ku ta na Barcadera i segun mi ku ta spera tin sinku mas ta bin pasobra den seis diferente área nan lo pone bakinan di djaluna pa djabièrnè. Djaluna pa djabièrnè. Ke mene ora einan bo benda bo sushinan. Pero laga nos skucha un ratu kon esaki a kuminsá mainta kaminda ku tantu Minister Wendrick Cecilia i tambe Ronella Cruz cu ta e CEO di ata cu tambe tin un rol pa hunga mirando cu nan ta promove Aruba y nan ke promove un Aruba limpi. Laga nos wak con e mainta habri awe na Barcadera. Pa haci un tour den e Ecotech, ok? No, awe ta un momento unico, awe nos a anuncia apertura di zona di desperdicio. Zona di desperdicio ta un facilidad structural, bo por mira ocho baki cu ta na disposicion gratuitamente di nos comunidad pa nan por deshaci di nan desperdicio. Nos Prome Minister canando den bario tur djaweps organisando diferente sesionnan di baki den bario a mira con sushi Aruba ta pa motibo di negligencia, di mal decision politico di gobierno anterior. Awor aki Aruba. por deshasí gratuitamente bèk di su desperdisio pasobra esaki ta un derecho básiko, esaki ta un servisio básiko ku kualkier gobièrnu responsabel mester por proveé pa nos pa su komunidat. Un kolaborashon entre Ecotech, Aruba Tourism Authority, Prome Minister di Aruba i Minister di Turismo nos a bini huntu pa nos por duna un alivio na e problema di desperdisio ku ta reina den nos komunidat. Awe nos a duna apertura na esaki. Bo ta mira ocho baki kompletamente gratuito ku riba e tereno aki ta wòrdu hasi disponibel pa nos komunidat. Nos komunidat por bini deshasí di nan bulky waste, di nan green waste, di nan metal waste. Tur esaki gratuitamente bou di supervishon di Ecotech. Esaki sigur ta un kolaborashon bunito, un momento bunito ku ta presentá un solushon pa un problema ku a reina den nos komunidat pa hopi tempu i pa nos for di ángulo di turismo. Kiko ta mas importante? De echo ku e fondonan di turismo, e proyekto aki ta wòrdu finansiá kompletamente pa fondonan di turismo, unda ku bo ta wak ku e benefisionan ekonómiko di turismo ta wòrdu invertí bèk den komunidat di Aruba, ta wòrdu invertí bèk den kalidat di bida di nos hendenan. I algu ku ta importante pa resaltá tambe ku nos produkto turístiko Aruba, algu ku ta sali for di diferente enkuestanan hasí, te echo ku Aruba ta un tin e reputashon di ta un destinashon limpi. Limpiesa di nos produkto turístiko, limpiesa di Aruba semper tabata ta un di e faktornan ku nos bishitantenan mas ta apresiá i nos tin ku konservá e reputashon aki tambe i pa es motibu e kolaborashon importante aki entre turismo i nos Prome Minister pa nos por proveé e oportunidat, e fasilidat pa nos hendenan por deshasí di nan desperdisio, manteniendo Aruba limpi, manteniendo Aruba dushi pa biba. I si un Aruba dushi pa biba, ta un Aruba dushi pa bishitá pa nos bishitantenan. Nos ta sumamente kontento ku e inisiativa aki ku a inisiá awe di djaluna pa djadumingu di shete or pa tres or kompletamente gratis akinan na Barcadera, zona di desperdisio. Nos komunidat por bin i deshasí di su sushi ku ta akumulá den su bario, rònt di su kas. Na terenonan deportivo nos a mira tambe diferente domnan ilegal ku a nase. Bo por mira diferente areanan protegí unda ku desperdicio ta wòrdu bentá afó. Tur esakinan nos ke evitá na ofresiendo nos komunidat zona di desperdicio pa nan por deshasí gratuitamente di e sushi ku ta akumulá nan alrededor. Bon, pa nos ta un placer di por contribui pa medio di fondonan di turismo, contribui na loke nos ta para p'e. Un Aruba dushi pa biba ta un Aruba dushi pa bishita. Pues, bisando esaki tambe poniendo accento riba e Aruba dushi pa biba den e caso aki, cu tin como consecuencia cu e ta un Aruba dushi pa bishita. Nos ta envolví, nos ta duna prioridad na diferente tipo di proyecto cu ta enfoca riba nos producto turistico. Nos ta haya cu pa algun aña caba nos ta haciendo esaki, nos ta haya cu den evolucion di turismo unda nos ta encontra nos mes den dje, tin hopi empeño y esfuerzo mester bay den e producto turistico. Pero haciendo esaki ta unda nos ta considera tambe cu un inversion di ata mester beneficia e comunidad tambe. Pues tur dos grupo, e bishitante y comunidad ta worde considera. Y esaki, e parti di desperdicio, ta un topico hopi actual, ta un topico cu mester atencion di maneranan kisas mas grandi cu normal. Y ta p'esey ora bo ta mira un ata cu ta duna prioridad pa medio di e colaboracion cu Gobierno di Aruba y cu Ecotech den e caso aki. Pues e ta e ta un placer di por haci esaki. Tanten cu turismo ta bay bon, tanten cu turismo ta salud, e ta permiti nos pa haci esaki. Mescos cu nos ta duna tambe enfoke y prioridad na otro tipo di esfuerzonan, por ehempel inversion den nos cultura, inversion den nos proteccion di naturalesa, Invershon den edukashon, invershon den entrepreneurship i inovashon, seguridat, nos playanan i mi por nombra hopi ehèmpelnan di unda nos tambe ta pone nos atenshon i loke nos ta duna prioridat na dje. Pues nos ta hopi agradesido di por a mira un empeño asina aki, algo ku no solamente ta kondusí na un Aruba mas limpi, pero tambe ta guia nos tur tambe den kon pa separá desperdisio i finalmente resiklá desperdisio tambe ku nos ta kere ku ta hopi importante i un bunita adishon na un proyekto asina importante. Esei pues ta Ronella Cruz, mi no ta skucha, ku ta e ceo di Aruba Tourism Authority pa asina duna splikashon di nan banda, nan esfuersonan, manera ku el a trese padilanti ta plaka di turismo. I anke mi ta haña un tremendo gesto, komunidat mester realisá si ku sushi tambe kosta un tin un kosto. I pa hopi aña gobièrnunan a krea e impreshon ku bo deshasí gratis di sushi. Bo ta hiba bai riba dòm tir'é kla. I historia mustra nos ku bo a tir'é riba dòm e no ta bai su so. E ta bai end up den lamá. Otro hende ta subi tren di dòm bai kuné pa us'é pa resiklá etsetera. Tin hende ta us'é pa pa heru, metal. Bo por bende. E tin kos ku bo por hia hisa benta, pasobra tin kos ku ta dañino pa e medio ambiente. E ta kousa holo stinki den área, malesa, ke men no sigur realisá si, i mi ta kere, ya, klaro, tanten ku manera Ronel ta bisa ora a ta por, tin ku hasié, pero long term nos tin ku realisá ku bo bai supermerkado, bo bai kumpra produkto, bo haña den kaha di karton, bo bin kuné kas, kualkier momento e kaha di karton ei ta bai end up riba un dòm. E bleki di kuminda, e e e plèstik ku bo bo bin ku e e ham ku e keshi, tur ta end up un kaminda. Anto ta kosta pa bo proses'é, sea bo ta kim'é, sea bo ta resiklá, trah'é den bales, kiko ku bo hasi kuné, kim'é tambe ta kosta sèn. Anto esei ta algu ku mi mester pensa riba dje a tempu largu i pensa riba solushonnan duradero tambe. Ma ripará awor ki Speed bo ta na Hulanda e topiko aki a surgi ora ku gobièrnu di Aruba a ofresé pa Boneiru aparentemente tin hopi problema ku ku nan desperdisio kon nan ta deshasí Nan ta kresiendo no? di nan nan desperdisio nan yam'é den boki pueblo e dòm i Aruba tambe ta den e diskushon ei. Na Aruba tin hende ta muri mata ku mester bin un incinerator. Mi sa tin hende a bèt riba e plaka di komishon i kaba. Siendo ku a splika mil biaha i awor ke nan bai te Hulanda pa hulandes splika nan ku na Aruba e sushi ku nos tin ta no ta rendabel pa un incinerator. Anto, dus ken no tin bo bo invertí bo no ta saka bo sèn Por lo menos no pa awo. Y cu e inversionnan grandi cu web cu Elmar ta haciendo, nan tampoco no ta mucho voor pa hendenan bin cu otro alternativa cu ta stroba nan. Pa ta como ta masha facil, paso nos tur por pone solar panel riba nos dak di cas, pero e ora Elmar tin menos entrada pa luna. Anto e kiko ta haci cu e e local web a bin cune. Entonces awoki den tur e discusion wak si Corsou cu Boneiru ke manda nan sushi na Aruba, Traha un lugar pa special riba, por ehempel, riba tereno di refineria ku ta buskando kiko otro pa hasi kuné. Anto mira si e ora ta bira mas rendabel, nos a solushoná tres problema den un. Na tira den haltu, m'a sinti ku Boneiru ya kaba a mustra interes pa papia i esaki ta un topiko, manera Speed ta bisa, ta bira kada bia mas hopi pasobra Aruba ta kresiendo. Nos a traha tres, kuater, si no ta sinku hòtèl nobo. Esei ke men mas hende, mas produkshon di sushi. E ta un tópiko ku hopi hende gusta papia di dje, pero awor nos ta ripará ora bo no papia di dje e problema no ta bai. Meskos e awa preto, e awa di riol. Nos ta keda sin papia di dje, Bo bali plas ta bai over, bai den lamá, hora e stinki bani hotelnan, ke men ta konan topikonan ku awoki na ta wòrdu tratá. I awe minister president Mike Eman ku bèrdat bo tin ku dun'é su kredito ora e mester su kredito. E ta un minister president ku ta kana den pueblo tur djaweps, e ta afgesproken tur djaweps, e ta bisti su jeans ku su kèts i e ta bai skucha den komunidat. Tin hende ta bisa, ah, bo yen koe hasi bo ta kana. Sí, tin koe hasi. Pero si bo no kana den pueblo, bo no ta skucha from the horse's mouth kiko ta e preokupashonnan den un bario. No solamente sushedat, por ta kriminalidat, por ta otro tipo di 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 retonan, pero ora bo papia ku e doño kurpa, nan ta bisa ku bo aserka bo, bisa bo sa ministro, tal problema nos tin den e bario, nos tin problema ku parkeo, nos tin problema ku esaki, problema ku esaya. Un di nan grandi ta sushedat. I el a hasi esaki un trabou i un esfuerso di henter Konseho di Ministro pa pres, pone mas preshon posibel pa bati na porta di entre otro Aruba Tourism Authority, pero tambe na na Ecotech, na kompanianan privá, pa hasi un esfuerso huntu, un private public partnership, pa huntu nos yega na un solushon pa e asuntu aki di sushedat. Pero mi ke tres'é padilanti ku nos pone un pleister riba e herida nos no kur'é. Mi amigo Minister Arthur Dowers mester considera pa bin cu sanccionnan, bin cu multa pa esnan cu toch, a pesar di tur tur esfuerzo aki, ta scoge pa bay tira nan sushi den calke buraco, den calke mondi, den calke dam. Ansa tambe mester stop. Pasobra awoki bo tin un solucion, bo bo por bin cu excuse bisa no mi ta costa hopi placa, pasobra bo ta bay tira den bo baki trankilamente, pero si nan bin haña bo riba caya mester tin un sancion pisa. Bo sa un koe kuminsá na 1500 florin, na 2000 florin, koba bo sintié den bo kartera. Esei tambe mester bin i ban wak kon leu e proseso aki ta. Pero awe un bes mas Prome Ministro Mike Eman a dirigí su mes na e públiko presente na momento di a inougurá e prome baki den bario e biaha na Barcadera. Por fin e dia a yega ku nos pueblo por deshasí di su sushi rònt di kas, ban di kas, gratis atrobe. Danki Minister Cecilia, danki Ronella. Un fuerte aplauso, algo sumamente importante. Awe huntu ku Ecotech nos ta duna inisio na un pensamentu ku nos a bin ta desaroyá di momento ku nos a kuminsá bishita bario i nos por a mira kon nos konsiudadanonan pa motibu di gastunan involví no por a deshasí di e sushinan rònt di nan kas òf di nan bario òf na skolnan. Pa nos esaki ta empugna ku e dignidat di e kalidat di bida di un konsiudadano. No por ta asina ku un famia ku ya kaba tin un reto grandi pa superá kosto di bida, pa perkurá pa tin pan ariba mesa pa e muchanan, pa nan por bai skol, ainda ora di hasi e trabou síviko di limpiesa rònt di nan kas, nan mester paga pa hasi esaki. Awe esei a terminá. Akinan pueblo di Aruba por bai trese su sushi gratuitamente i un bes mas Minister Cecilia ku a kana e kaminda pa aserká ata pa buska e fondonan, awe ta hasi un kos grandi pa nos komunidat, un servisio husto pa kada siudadano. Tin e dignidat di por biba den e kustumber ku nos arubianonan tin, rònt di nan kas limpi, perkurando un kalidat di bida husto pa kada siudadano. Amigonan, mi no tin duda ku nos komunidat ta bai hasi uso di un di e promernan ku ta bai tin. Nos vishon ta Pa por yega na seis di e sitionan aki, un den kada di e barionan grandi di pais Aruba. E momentonan aki nos ta bezig ta mirando e di dos kaminda ku esaki por ta posibel. E mester ta un área ku nos por akomodá e konteinernan, e mester ta un área ku nos por protehá tambe pa e kana na un manera organisá i na e mesun momento tambe nos ta spera ku e mesun empuhe ku Minister Wendrick Cecilia a aserká ata ku lo tin algun èkstra fondo pa e otro sinkonan ku nos ta deseá. Un fuerte aplauso pa Ronella, nos industria turístiko. Amigonan, manera ku nos por mira e fo kaba, pa mi no ta un sorpresa. Pasobra ocho biaha of nuebe biaha mi a para shete ora i mainta na un di e bakinan di bario i mi por a mira sinku shen pikòp. No tin duda ku nos komunidat, si e por hasié gratuitamente, ta lanta ku balentia, hasi nan kura limpi, hasi área rònt di nan di bibienda limpi. i lo koi e kaminda pa hiba e sushi. Nos a mir'é durante di e momentonan di baki den bario, nos a mira entusiasmo di nos konsiudadanonan na momento ku nos ta bishita un bario, kon nan ta sali yuda nos pa nos piki e sushinan rònt di nan kas. Awe e proyekto aki ta un respuesto, ta respondé ariba un nesesidat grandi ku ta tin den nos komunidat. Ta Prome Ministro Mike Eman papiando riba e baki den bario hoki vast na Barcadera na e facilidad di Ecotec y einan e ora nan tin un baki poni di djalupa djabièrnè segun mi di mainta pa tardi ora di oficina bo ta bai ku bo pick-up anto bo por benta bo sushi sin ningun gasto sin ningun kosto ke men ban wak pa pueblo hasi bon uso di esaki awo den fin di siman kaba algun miembro di parlamento di Aruba a sali rumbo pa Hulanda kaminda ku pa e siguiente dos simannan nan lo ta presente pa atende diferente reunion entre otro EPCO e reunionnan interparlamentario y awo si nan pleito no. Tur ta bai. Avp, mep, Futuro, Tende PPA. brother, ama mi ta gosa ora mi ta mira poko parlamentario ku aparentemente nan kasá no ta laga nan biaha nan so. Anto nan ta keha riba Facebook pasobra Mike Eman a bai a bai un par di dia Hulanda pa bai atendé reunionnan. Dikon e ta bai asina hopi? Awor ke ta bai 12 hende ta bai. 12 parlamentario ku 400 euro, 450 euro, 450 euro pa dia den nan saco. Tele, koe bo calculator, ta masha fácil pa Conte conta. bejes kwa, tinha bai mas dia kaba. Ta bai, tinha bai adelantá. Bai kaba, tinha bai di weekend kaba, tinha bai yendo awe, mañan. Tin di nan, si nan kasá no bai, i ke plaka di mesa ta yega pa pasashi tambe pa kasá. Si kasá, nan kasá no bai, nan no mag bai. Te ora nan bai, kasá tambe ta bai. Anto, no, asina ta. I tin di nan ku no ta bai pasobra nan kasá no ta laga nan bai nan so. Ni un parlatino, ni un ipko, nada. Esei ta e bida. Anto, nan ta keha riba Facebook, pasobra no, Mike Eman a bai tantu dia Hulanda. Pero e ta gobernante, e ta bai atendé konan pa Aruba. Awor bosnan ta bai i boso ta bin bèk sin konta Aruba nada. Bosnan tin Mas ku dies piku aña ta diskutí geschilregeling. Bo no logra nada. Awor esun ku ta pleita ku hende di hòf en ta probablemente en ta bai den avion tampoko. E probablemente lo no bai EPCO. Pasobra awor aki bo tin ku bisti bo saya, dal bo faha. Bai papia ku e parlamentarionan, bisa nan den nan kara. Bisa nan, no kita aki bou, despues ku bo bai di akuerdo, bo mei a firma tur kos, anto awor ki bo ta den oposishon bo ta El a hunga ròl. manda su hurista Andy ta bai represent'é. Ay, ay, ay. El ta manda, el a manda Andy bai represent'é. Ento, bo mester sa, pero bo es un parlamentario ku ta papia papiamentu, si no bo ta den problema. El a studia na Hulanda, el a biba na Hulanda, pero e no sa papia hulandes. Pero, anyhow, Pascal. Nos coleganan ta na Hulanda caba ke men e pa trece e cobertura mane cu nan e reunion a cuminsa. E ora e pueblo por mira tambe ken a yega e reunion y ken no a yega. Pasobra esey spita lubida e bisa. Tin di nan ta bay cu 450 euro pa dia nan ta yega niun reunion. Ora cu tin reunion na na cu studiante cu tur e reunionan importante cu e parlamentarionan, drenta un restaurant, aya nan sinta cu famia. E momento cu tin reunion, mi, mi coleganan ta bezig ta cover reunion, nos a caba cu otro reunionnan, nos a bay, nos a bay come, haya nan sinta na grandi den restaurant. Casa, yu y parlamentario tata, sinta den restaurant. Ke men no ta traha tampoco. Ke men awoki, pero e wega caba, pasobra 24 ora tey no, pa cobertura, pa mustra ken tey, ken no tey. Mi no so sa, no so tey pa cubri cuanto hende drumi hunto den camber. No, esey no sa apart. Esei nos pero sta ya sa. Awor si tende ken ku te ke bai keda den kamber mira mi tin notisia pa bosnan. Tur hotel ta karo. Ke men. Ke men den esun mes di esun esun barata ei me ku bosnan a bai pasa habon di roi pa kokodek kokodek pa kara ta den esei mes bo sin keda i bo sin ku bai komparti e meu serbete e meu habon. Si bo ke si bo ke spaar Pa vakansi na juli. Of hiba bo serbete di Aruba. I bende bo maleta pa bo ta sigur ku bo no ta bai kana riba kaya ta hole otro. Tempo ya, tempo ya, tempo ya ta seda bai, bo ta bai ku bo serbete. Si. Awendia bo ta serbete den kamber, pero tempo ya hopi aña pasá, bo bo ta bai ku bo serbete. Awe mainta nos a skucha for di e lider di frakshon di avp, Jennifer Arends Reyes, kon su frakshon i e mes ku ta bayendo ta preparando pa e biahe aki pa Hulanda. E siman aki un delegacion di Aruba, specialmente di e Comision di Reino Hulandes y tambe e parti di Relacionnan Exterior di Parlamento, ta biaha pa Hulanda pa asina nos asisti y participa activamente den e reunionnan tanto di tripartiet, cu ta inclui e Aruba, Corsou y Sint Maarten, y despues nos ta cuminsa djabierna, sigui pa e siman cu ta habri e renobo. Nos ta sigui ori ku IPCO. E reunionnan sumamente importante ori ku tur delegashon, mi a menshoná Kòrsou, Sint Maarten, pero bia aki tambe ku e parlamentarionan di Tweede Kamer i Eerste Kamer di Hulanda. E ta sumamente importante pa nos tin e relashonnan aki ku Hulanda, pa nos skucha, pa nos vosiferá, pero tambe nos ta bai tin un par di bishita tambe ku nos studiantenan e biaha aki. Otro den otro setting, kaminda ku nos ke skucha di nan tambe, kaminda ku nos lo traha un verslag ariba diferente tópiko, manera finansas sólido, finansas públiko, nos kier sa tambe parti di geopolítika, kon nan ta wak e posishon di Aruba, e samenwerking tambe ku Hulanda, kon anan ta eksperensi'é i tambe diferente otro tópikonan. Tambe nos lo hasi un bishita na Raad van State, un entidat sumamente importante, tambe mi ta kere pa tur frakshon ku ta wardando e konseho di Raad van State pa asina nos por sigui ku e debate tokante di e Rijkswet Hoffa. Ta un, bo ta bisa, momento importante pa nos ta na Hulanda, tin diferente topiko pa atende kuné i asina tambe mi ta desea ful e delegashon di Aruba hopi éksito i pa nos tin e debatenan fruktífero tambe na Hulanda. Esei pues tabata señora Jennifer Arends Reyes, e ta lider di fraccion di avp, contando e comunidad adelanta ta bisa kico nan ta bay haci na Hulanda, pero nos kier pa corda e lider di fraccion pa ora nan bin bek aki dos siman bolbe graba pa bisa nos kico tur a haci, esei nos ke haci sa, e comunidad ke sa no kico nan lo bay haci, pasobra un cos ta kico lo bay haci y na final kico A logra kiko bin ku riba papel, kiko ta lokual ku a papia ku e hulandesnan. Awoki mi ta kere e henter e delegashon di parlamento di Aruba tin hopi asuntu pa atendé ku nan koleganan di Karibe Hulandes, por nan tin tripartit, i despues ku e hulandesnan. Mi ta konsehá bosnan pa mi parti bai tur luna mes. Einan boso mester ta, na Hulanda. Pa latino no por ku nada. Hulanda nos por yega na hopi mas akuerdo, haña hopi mas sosten, traha ku otro riba hopi mas tópiko, en bes nos bai por bai yuda Colombia ku Cuba, nan por yuda ni nan mes, te pa nan bai yuda Aruba. Pero papia un rato mas den polítika. E asuntu di Hoffa e ta keda un tema Ku ta riba mesa na e momentonan aki. Anke ta entre politico si, no? E ta. Bo, bo kanda den pueblo, ni, ni un hende no ta papia di Hoffa. Ni un hende papia di Hoffa, brother. E hendenan siega ku bri palo. Di tur dos partido, no? Ta Pero papia hende di. bisa mi, oh, laga e hulandesnan supervisa i sera tur. Pasobra den tur gobierno tin politico bai sera. Ke men nos a mustra ku nos mes no por. Awor ke no, no, nos ke pa Hulanda supervisa. Pero e ta un topi atrobe. Ora bo papia ku politico, esei no ta papia. Ey, ke bo ta opinion, hof. No, no, autonomia, oh, bo. Oh, autonomia. Ey, bo stan ta seti loco, brother. Ora bo tende, imagina bo, no? Ku e propio Evelyn ta bisa ke no ke pa su, pero e video ta ey, no? Nos a pas'é un poko di, e, e meu Evelyn ta bisa ke no ke pa su nietonan paga mas interes ku kiko, e, e si ke un Rijkswet, no, pero mi no tin otro opshon e koni. Shownan, na e bisa bo kon, no? Si Evelyn ta gobernando e pais aki, Masha dia ku e pasa. Masha dia ku e pasa, brother. Masha dia e ku e pasa. Laga nos splika bo e doló. Den e lei aki, bèrdat, nan ta menshoná un artíkulo number 38, si mi ta ekiboká, den kual ku bo ta bo por interpreté ku bo ta bypass Parlamento di Aruba, anto Hulanda por tuma desishonnan. E e lei ei, Raad van Advies di Aruba, ta bisa ku watch out, esei no ta bon. E otro kos no ta bon, pero e pida ei bo ta hasi un inperking den bo den bo desis bo poder pa tuma desishon bo so. I awor ki Hulanda ta pendiente pa e konseho di Raad van State, ku ta mas o menos e Raad van Advies pero di Reino Hulandes na na Hulanda. Pero komo ku Raad van Advies ku Raad van State ta traha hopi huntu, Mi ta duda mashá ku Raad van State lo desviá di e konseho ku Raad van Advies a duna na Aruba. Pero bo tin ku wòrdu kaba pa bo saka bo mes un konklushon. Pero e realidat ta ku ta bai bin hopi mas plaka disponibel pa gobièrnu. I esei ta lokual mep no ke pa avp. Pasobra si no Mike lo e lo lo pone seis baki den bario, e lo pone dieseis sin haña mas plaka. Esei mep no ke. E lo traha mas skol, e lo kiko. Ke men i si ta I si tabata mep na mando, avp tampoco lo no ta kier pa mep haña tanto sèn. Ke men, esei ta diskushon pero ta pa pueblo sa ku bon bai kibra bo kabes, paso bon ta bai sali afó, nan ta bisa ku awe, bisa ku mañan, pero djabièrnè ultimo, ironia, un grupo di hende a subi kaya. Menos 150 hende. Pa bai protestá. Anto e prèt ta protestá na unda? Na VNO, ke men nos mes ta bisa nos ke autonomia, nos no ke hulandes bisa nos nada, pero nos ta bai si ke hulandes invita nan drenta den un diskushon ku ta 100% diskushon politiko di Aruba. Pero nos ta bai si ke hulandes bai bis'é, ay, please tuma un karta, nos ta kontra. Kon e hulandes por ta kontra di un desishon i un lei i un akuerdo ku bo mes a firma na Hulanda? Ke bo men, no ta Speed ta bai anto bo ta bisa no, Speed a firma su so. I no ta un kos ku e hulandes a inventá no, e ta un kos ku Evelyn mes, i e ta bisa kinan, so, em. Tiki nan. Tiki busca. Lese pa pa no sa. E ta un kos ku Evelyn, mira ta firme. Tene ki lebo mai señora, bo ta un muhé peligrosísimo pa nos pais. Bo ta hopi hopi peligroso Evelyn. Un hende asina aki ta hopi hopi peligroso pa e pais aki komo politico. Paso kere mi, paso nan lubida ora pa kai firma ku nan a risibi bo pafó di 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 kokolishi, tur hende ku bandera den man, payasada. Bo ta mira ay mi mes no tabata por. Papiando mi bida mi no tin palabra. Ay. E ta un un recibimento hopi bunita, Hopi emocional. mes. Nos a pasa den momentonan hopi hopi duro. Hopi duro. Nos no a kere cu nos no a make it, nos ta hopi honesto. Ah, Claro, pa firma si. Papia di tur e cosnan y tur ora, pasobra Si. por demotiva hende. Pero ta ta hopi, hopi difícil. E decisionnan cu nos a tuma no tabata fácil, mi a sa. Nos a papia di dje. Cierto momento bo ta cu un curason cerá ta bay haci algo, anto bo no sa kico tur e consecuencianan ta. Pero loke sí mi sa ta cu nos a haci tur lo posibel. No tabata tin otro opcion. Y tur loke nos a haci a contribui cu loke nos tin awor riba mesa ta un bon opcion. Keme abo den gobierno unda tin otro opcion. Awor den oposicion, e opcion cu abo a tuma y cu bo a bisa cu ta 90% bala ke cla, bon ke tum'e. O bo ke bringa cu Gerlin riba e 10%. Bo ta comprende? Ami ta comprende. Pero. Ban scuche. Djabièrnè ultimo nan tabata cu un, manera bisa un grupo di personanan a bay compaña e parlamentarionan di fraccion di mep pa nan bay seca e Representante di Hulanda, di gobierno di Hulanda na Aruba, na VNO, Vertegenwoordiging Nederland in Oranjestad. Nan a bai na VNO pa nan bai hiba nan karta di protesta. Tau tin un desaroyo ku mi ta konsiderá hopi peligroso. Anto esei ta ta ekspreshonnan di sekretario di estado i nos a bisa boso kiko mirando ku e diskushon riba Hoffa ta bai kontinuá, sin kaba ainda, e ta bai kontinuá, bo ta bai tene argumentonan na fabor, argumentonan na kontra i aki na Aruba nos ta bai disidí si Hoffa ta bin sí òf nò finalmente, mi ta spera. Pero mirando e ekspreshonnan aki el a trese asina tanto indignashon, asta rabia den komunidat ku nos a bisa ban atendé ku e koki un rato, pone punto su tras pa nos por sigui. E sekretario di estado na un forma bastante, bo por bisa sarkástiko, a duna un deklarashon ku Aruba tin un sorto, tabata tin un sorto di status aparte i despues Aruba a bira un pais. Esei ta. Bo sa si tabata ta un studiante na skol bisa un kos asina, bo ta komprendé no sa e historia. Pero e persona enkargá na Hulanda pa atendé nos asuntonan, ku ta suposo sa mas hopi ku tur hende den gobièrnu hulandes kon e struktura estatal di nos pais ta, ta bisa algu asina e ta bisa hopi. Mi no ta kere ku e tabata ta un slip of the tongue, mi ta kere ku ta loke nan ta sinti realmente, ku lokual ku nos tin no ta nada importante pa nan. E ta importante pa bo mustra cu si e ta. Pasobra con cu bay bin e ta di prome cu bo tempo, por ehempel, pero e ta locual cu a trece, esey ta den yabi pa nos progreso y nos bienestar. Si bo compara Aruba cu otro paisnan den Reino tambe bo ta weta e diferencia y esey ta pasobra nos haya nos status aparte, bo por bisa asina trempan. Pues pa nos ta importante pa exigi respet di e Secretario de Estado, esey nos a pone den nos carta tambe, pa e structura di e structura estatal di nos pais. Nos pidi un disculpa tambe pa e forma cu el a expresa su mes di esey, pero principalmente nos kier a adresa su expresion over di gelijk trekken. El a bisa cu Hoffa p'e ta e medio pa logra e meta di gelijk trekken, esta pone igual Aruba na Corsou cu Sint Maarten. El a hasta bay mas leu, el a bisa Corsou cu Sint Maarten haya un autonomia mas trempan, mas recien. Nan a haya hopi leynan di Reino cu ta cu ta manera mina nan autonomia no, ta limita nan un poco. Aruba no a haya esey pasobra Aruba a status aparte cuarenta aña pasa. Pero awor ta e momento. Anto esaki ta prome biaha cu bo ta scucha un mandatario Hulandes ta bisa cu esaki ta e motibo tras di e Hoffa. Y mi mi pregunta ta simpel, ken a bisa bo cu nos kier gelijk trekken? Abo no por lanta un mai ta dicidi, ami ta dicidi pa gelijk trekken di Aruba. E cos no ta traha asina. E na traha ni ku bo yu, ku bo tin un yu adulto, bo ta bis'é, Awe mi ke pa boso tur bai drumi den un kamber. E no bai asina fásil. Awe mi kier pa tur hende entregá nan salario akinan na kas. Tampoko ta bai asina fásil. Keme nos un pais riba nos pianan kuarenta aña kaba. Abo no por lanta di mainta di anochi bisa, I awor mi kier gelijk trekken di Kòrsou ku Sint Maarten. Kòrsou ku Sint Maarten mes no ke keda den e status ku nan ta den. Bo ta wak hopi rapòrt, hopi konseho, hopi petishonnan ku nan. nan ta hasiendo. Awo pakiko por kinga nos den nan bachi e ora? Si nan ke sali di di nan, nos ta kontento den di nos, laga nan bin en den e bachi ku nos tin e ora si por ke gelijk trekken. Pero no, na Hulanda nan a disidí ku Aruba mester wòrdu gelijk getrokken ku Kòrsou ku Sint Maarten i esei nos a haña algu ku ta bai hopi leu i p'esei tambe den e karta nos a hasi esei duidelik. Nos a entreg'é na VNO, VNO a bisa nos ku Staatssecretaris mes ta bai kontestá nos i nos ta wak e kontesta pa nos evaluá e siguiente pasonan riba e tema aki. I nos ta konsiderá na e momentonan aki e Rijkswet Hoffa ta bai torno na nos Staatsaparte, ta bai kita nos libertat, ta bai kita nos derecho komo pais pa tuma nos propio desishonnan i basá riba e echo ku e sekretario di estado a hasi un uitspraak. a hasi un deklarashon kaminda el a bisa ku e intenshon di Hulanda no ta pa Aruba tin un houdbare overheidsfinanciën, un maneho finansiero sostenibel, sino e intenshon ta pa trèk nos gelijk, hasi nos igual ku e status ku Kòrsou i Sint Maarten tin. Nos tin un status diferente ku Kòrsou i Sint Maarten pasobra nos no tin supervishon finansiero di Reino. Nos supervishon finansiero ta ankrá, reglá den un lei lokal. I a rais di e deklarashon ei nos a entregá un karta di protesta paso ku e deklarashon ei bo ta mira klaramente e intenshon di Hulanda. E intenshon di Hulanda no ta pa yuda Aruba, no ta pa perkurá pa nos finansas públiko ta mas sostenibel, sino loke nan kier ta pa kita nos status aparte i pone nos igual ku Kòrsou ku Sint Maarten. Awor si bo ke e partnernan ta igual den Reino, duna Kòrsou i Sint Maarten e mesun status aparte ku Aruba tin, òf duna nos e mesun trato ku Kòrsou i Sint Maarten a haya ora nan a bai di akuerdo ku e Rijkswet. Pasobra ora Kòrsou i Sint Maarten a aseptá e Rijkswet Supervishon Finansiero, nan a haya un kwijtschelding. Hulanda a paga nan debe kompletamente pa nan. En kambio na Aruba, nan ke duna nos un redukshon di interes di 6.9 pa 3.4, un préstamo ku nos nos no a pidi p'e, pasobra ta. Pandemia a kuminsá na Aruba na 2020, nos a haña nos forsá, obligá pa bai presta plaka, anto aki ku nos a haña kambio, nan ke tòrnu i kita nos staats aparte. Anto aki bo tin politikonan ku no ta sirbi interes di pais, ku no tin, ku no ta rindi honor na esnan ku a lucha pa nos tin nos staats aparte, pasobra ta danki na nos staats aparte e pais aki por a krese i desaroyá su mes bira un di e mihó paisnan den henter region di Karibe. E staats aparte nos e libertat pa nos por hasi nos. propio escogencianan, tuma nos propio decisionnan. Pero politiconan manera Gerlin Wei, Gerlin Cruz, Geoffrey Wever y Mike Eman ke bende nos alma, bende nos libertad, bende nos autonomia, tor nos ta aparte pa un sakito di placa. Pasobra si bos ta corda bon, aña pasa Gerlin Cruz a cuminsa bisa cu nos tin cu bay di acuerdo como pais pa e Rijkswet Hof pasobra nos ta bay haya na rentebesparing 800 miyon florin. Esey ta ta bendiendo pueblo of gañando pueblo. Algun luna despues. E 800 miyon ei a bira 300 miyon. Resientemente Geoffrey Wever den parlamento, e 800 a bira 300 miyon, a bira 128 miyon. Anto esei nos ta konsiderá un sakito di plaka, manipulashon, engaño. Un polítiko mester ta sinsero i honesto. Pero den e kaso di e polítikonan aki, nan falta transparensia, nan no kier ta honesto, nan no kier ta sinsero. Nos a eksperensiá Geoffrey Wever kon el a duna instrukshon e siman aki pa saka frakshon di mep for di Kamara di Komersio pasobra E no kier nos duna pueblo e otro banda di medaya. Un pueblo uní hamas lo wòrdu vensí. I ta p'esei nos ta ei, nos ta ei kinan, no komo polítiko, nos ta ei komo arubiano ku ta defendé i sirbi interes general di e pais aki, defendé e Staats aparte ku tantu a duna nos e prosperidat ku nos por a gosa di dje último kuarenta añanan aki. I ningun momento e por ta e intenshon pa nan kita nos Staats aparte pa nos bai bèk kuarenta aña atras. Pasobra ora E staatssecretaris ke men pa nos e hasi Aruba igual Kòrsou i Sint Maarten, esei ke men nos ta haña un otro status, esei ke men nos ta bai kuarenta aña atras. Anto mi no ta kere nos komo Arubiano lo por lo por aseptá e desishon aki. Asina mes, e pero e pueblo ta kansá di bosnan wega di politik dangi, e mi ta kere mañan, laga mi bisa esaki flat i dangi skucha mi bon ke mi ta bisa bo. Mañan, mañan, mep drenta, Evelyn su opinion ta bolbe cambia y e ta tum'é. Anto esey ta e politico peligroso cu mi ta referi na Evelyn. Pasobra cosnan cu tin biaha nos mester ripiti pa hende no lubida e palabranan di Evelyn na momento cu el a firma, na momento cu el a acepta y dicon el a acepta. El a duna hasta e motibo Pakiko el a aseptá? I mi ta bai ripitié pa bo. Akinan ta kaminda ku el a firma. Ha? Akinan ta kaminda ku el a firma i bai di akuerdo. Akinan el a pone e fundeshi. Anto, Bisa mi ku kua rubiano ku ta paga belasting no kier shen miyon pa aña extra ku lo wòrdu invertí den loke ta skol, proyektonan, etcetera pa nos pais. Ta hopi sèn. I atrobe si Evelyn ta tei e koke la pasa dia bieu. Anto p'esei mi ke ripití e grabashon ora ku el a kabi yega fe Hulanda ku nan a risibié ku yen bandera, ku mondkapje, ku yen fanfaria, ku e kone ku nan a habri porta, ku nan a yora, ku nan kiko, nan a habri porta ba ku yen yen di payasada, ok, esaki ta e payasada ku ta tin enanan. Anto Dan e meta para einan a risibié bati man p'e, ku bandera, tur e koordinadornan pará ku bandera ta zwai, banderin, ke kos, nan a hasi un invershon kompleto. Pero mi tin e grabashon tambe ora ku el a tene un konferensia di prensa pará banda di Ursel Arends ku ta su vise premier e momento ei. Anto skucha su palabranan dikon e ta bai di akuerdo ku e asuntu di Rijkswet etcetera etcetera. Dikon e ta aseptá? Pasobra e no kier pa su nietonan i bisanietonan bai paga interes haltu mas. Ta pa futuro di nos hendenan. Anto awe bo ta hasi e koki? Anto e dia ku bo bai firma bo no buska ni sindikato pa tende. Pasobra temponan aya bosnan no tin dialogo, bos no tin nada. Bosonan ta manera un partido diktador. Bosnan ta disidí, bos no ta konsultá ku ningun hende, no tin ningun dialogo, no tin nada. Awel, e pueblo si mi ta kere, esnan ku brel di palo, siegá, fal di skol, ta bai tras di bo storianan. Pero esaki ta e bèrdat. Pas'é pa mi un rato. Check e video pa mi. Entregá e futuro no di nos generashon, señor presidente, sino di e generashonnan pa bin ainda. Masha danki. I si tin algo ku lo mi kier laga atras pa nos futuro generashonnan, ta un Aruba ku ménos debe, Semper lo tin debe, pero ménos debe, pero espesialmente ku gastunan di interes hopi mas abou. Si bo puntra mi, mi no ta felis ku esaki. Mi tambe lo a preferá un akuerdo ku Hulanda sin un Rijkswet. Konsenshi ta na pas ku nos a buska e mihó deal posibel pa e komunidat di Aruba. Pero e realidat tambe ta ku Hulanda lo no a duna nos ni un sèn ménos na interes. Bo sa kiko mep a firma? Si nos no a aprobá un of otro forma di Rijkswet. Si nos no a aproba un of otro forma di Rijkswet. Ke men, bo ta, bo ta, bo ta komprondé awor ke bo ta pará pafó di gobernashon, anto awor ke bo ke men hunga manera e muher maravilla, ha? Manera superwoman. Señor bira serio. P'esei, p'esei mi ta kere hende no por konfia bo. Hende no por deal ku bo i e hulandesnan a manda su kontesta p'e. Di bia, mesora el a bai entregá un karta di protesta kontra e sekretario di Estado enkargá ku Koninkrijkrelaties, esta señor Eric van der Burg, i el a kontestá mesora ku e di nada di pidi despensa i su opinion nunka no a kambia. E di ami nunka a referí Na Aruba den forma di Hulanda como mama, anto e tin tres yu cu ta Aruba, Corsou cu Sint Maarten. Ami semper, hasta prome cu mi bira secretario di estado, a papia di cuater ruman muhe y no mama cu tres yu. Laga mi explicao. Voor de duidelijkheid, deze wet gaat natuurlijk over financiering. Maar uit die financiering komt heel veel voort. Uh, want Aruba moet hele grote investeringen doen de komende tijd. Bijvoorbeeld als het gaat over de raffinaderij, daar zal de heer Eeman het ongetwijfeld ook met u over hebben gehad. Zo niet, dan heeft hij het op andere plekken in Europa, uh, sorry, in uh, Nederland daar de afgelopen twee weken over gehad. Dat kost echt heel erg veel geld. Als je dat geld bij ons kunt lenen in plaats van op de Amerikaanse markt en je daardoor de helft aan rente betaalt, dan scheelt het vele tientallen miljoenen euro's of guldens of florins of dollars of hoe je het ook noemen wil, die je kunt investeren in de bevolking daar. En dat is waar het uh, hier over gaat. Hiermee speel je heel veel geld vrij om te investeren in de infrastructuur, in de sanering van de uh, uh, raffinaderij, in woningbouw. Allemaal zaken die daarvoor uitermate belangrijk zijn. Dus het gaat via geld uiteindelijk altijd over inhoud. Alleen, Uh, um, ik ga met u en met de Eerste Kamer het debat aan over de uh, HOVA. En ik weet natuurlijk niet hoe u gaat stemmen. Maar ik heb vrij goede hoop, uh, uh, ook gezien de signalen in het verleden van verschillende partijen, dat de wet door de Tweede en Eerste Kamer zou moeten komen. Alleen hij is wel gekoppeld, als ik die even mag afmaken, uh, voorzitter. Hij is wel gekoppeld aan de landsverordening die door de uh, uh, parlement van Aruba moet gaan. En daar heeft mevrouw Den Hollander gelijk in. Daar is het buitengewoon spannend. Maar het is niet aan mij, als lid van het kabinet van Nederland, om uh, de landsverordening te verdedigen. Dat zal echt moeten gebeuren door het kabinet daar. Wat ik wel zeg, en daarmee zeg ik het niet alleen tegen u, maar inderdaad over uw hoofd heen tegen de parlementariërs in Aruba, is als men de landsverordening daar afwijst, gaat de Rijkswet ook niet door. En als dus de landsverordening wordt afgewezen en de Rijkswet niet doorgaat, dan moet men gewoon op de markt lenen. En u weet, Nederland heeft de dat is niet opscheppen, dat is gewoon feitelijk vast te stellen, de beste uh, uh, rentepercentage ter wereld. Omdat wij een van de weinige landen zijn met de hoogste status die je kunt krijgen op de financiële markt. Dus het kan nooit goedkoper dan via Nederland vanwege onze goede financiële huishouding, die resulteert in een triple A nog wat status. Esei pues ta Eric van der Burg dunando su opinion, pero bo sa tin algo tòg mi ke para un rato ketu na dje i i por ta ta bon pa abo tambe realisá. Pa bo bai ni tras di loke bèrdè bisa bo òf gel ta bisa bo, pero saka bo mes un opinion i bo opinion ta liber. Ora bisa ku status aparte no ta eksistí mas, purba komprondé algu. E palabra status aparte nunka a referí na Hulanda, el a referí na Antias. Ke men lokual ku Aruba a bringa p'e i a logra na aña 86 ta ku nos ta keda parti di Reino Hulandes ku bandnan estrecho ku Hulanda riba relashon eksterior, riba otro asuntunan. Komo pais outónomo den Reino. Defensa ta keda un parti di Hulanda. Aruba no tin ministro di defensa, por ehèmpel. Marina Real no ta wòrdu manehá dor di Aruba, sino dor Hulanda. Ministerio di Defensa. Ke men algun asuntu Hulanda mete ke ta handle, nos ta handle nos konan kinan. Pero nos ta separá for di Antias. Nos presupuesto no ta bai pasa via Kòrsou, nos no ta pidi un outo di polis nobo, nan ta buska un nobo na Kòrsou, manda e segunda mano Aruba. Nos ta disidí nos mes, nos tin nos mesun banko sentral, nos mesun moneda, nos mesun maneho. Esei ta loke nos ta yama un status aparte. Pero na aña dies dies dies, e mama ei, e body ku yama Antias, a desolbé. Me despues ku Aruba bai a keda sinku ruman huntu komo Antias, osea seis. El a bira sinku. E sinku nei, despues ku Aruba bai, nan a ripará, caramba, Aruba ta bai bon. Aruba bai bon. Di aña 86 pa 2010 nan a bira diferensia. Nan a bira un diferensia. Aruba krese, un boom ekonómiko, nos a bai pa turismo, nos refineria sera, di nan tambe, pero nos a keda man krusá, nos a bai di bia, traha, gobièrnunan, gel, bèrdè, tur. Nos a koe pais ki krese, un hib'é te unda ta awe. Anto ori Antillas a disidí, Boneiru, Saba, Sint Eustatius, no, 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 nos ta mas chikitu, nos mes ke bai kai bou di Hulanda. Nan a pidi esei promé ku Kòrsou ku Sint Maarten pidi pa nan bira, nan haña nan mes status. Pero e ori bo no por papia di status aparte, pasobra nan a desolvé Antillas. Anto ori abo tin status aparte di ken awo? Bo ta kohe esei e e meneer hulandes ta purba splika i klaro si bo bai papia ku nos grandinan, hendenan ku a biba den añanan 83, 85 ku a mak mei status aparte bia prome di januari 86 tin un sentimiento hopi emoshonal di status aparte. Nos tur ta orguyoso di dje. Pero legalmente esei e meneer ta purba splika bo Bo no por papia di un status aparte mas pasobra no tin Antillas mas. No tin mas. Esei ta tempo ya Aruba a bira pais autonomo den Reino te prome ku a bandoná Antillas. I, naturalmente, mester remarká ku nos ta partner igual den Reino. I esei ta e e e e lokual ku nos tin ku perkurá p'e o. Bo puntra mi, tin ora mi no ta gusta e tono si di e yaya Eric van der Burg. Mi ta papia manera. Cu un tiki arogancia. No, mi sa, no, aki nos tin pais cu nos tin placa, nos, nos tin e mihor rating. Pero nos ta ruman di bo ruman. Esey tin, wak cu, cu nos politiconan di bia ta malgasta, tuma decision malo, si. Pero ku anos ta para den banda skucha ku bo ta regalá Ukraina mi sa kuantu biyon euro. Konta ni primo di bo, ku ora ruman. Bia pasá ku Italia haña problema, ta kua pais, Griekenland haña Shen problema, milyar. a manda plaka yuda tur, anto nos ku ta bo ruman, bo yu, bo primo òf ken ke sea, anos bo ta trata nos asina awo. Un bieu a i konta mi ku hopi aña pasá den tempu di guera, Aki na Aruba nan a sera collect manda pa yuda Hulanda. Pasobra Hulanda ta sin coriente, no tin placa pa remedio, pa cuminda, nada. Claro, nos a yuda ta tiki, pero nos a mustra cu nos ta un reino. Awor cu bo ta bon para y bo tin bon sen, bo por trata mi manera, ya, bo tin cu bin kindan, pasobra kindan bo por haya mi. No, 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 no trata nos cu arogancia y bin haci rol, pero atrobe. Awor ki bo tin 12 parlamentario di 21 parlamentario ta bai Hulanda. Awor ta e topiconan ki boso mester bai papia. Awor ta ora sinta ku Kòrsou ku Sint Maarten sera un frente duru, sinta ku e hulandesnan, bisa e hulandesnan ke ban papia huntu pa nos logra yega na kisas un hòf, na un kos sin e artíkulo 38, ban regla geschillenregeling pa kaba ku tin dékadanan den diskushon, ban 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 avansá. Pasobra tur aña, dos bia pa aña tin reunion di EPCO. Un awoki na Hulanda y segun mi na fin di aña Un na Sint Maarten, nan ta un bin na na Aruba, Caribe Kòrsou, Hulandes. sí. Nan ta rotate un isla den Caribe. Pero spit pa konta bo. 20 aña largo nos por koy tur e agendanan dos bia pa aña, tur aña tin poni geschillenregeling. Y nan no ta sali for dje. Ke men nos no ta avansa. Y ta yega momento ku mester avansa y asta mi ta kòrda un bia den un di e añanan nan a haña otro. Hulanda, Sint Maarten, Aruba, Kòrsou, tur a vota manda de moshon pa e diferente gobièrnunan. Te bai kuater parlamentonan, no? I gobièrnu no hasi nada. No respet'é. No a respetá ni e e boluntat di su meun parlamento. Nan ke tin e último palabra. Sí. Pero e kòne ki ta pone, no ora wòrdu pidi sèn. Pero, pero e bèrdat ta tambe si, pa mi no laga niun hende sintié muchu bon ku Hulanda ta pone regla, kondishonnan pisá pa nos, pero ta welen pa yuda otro hende si den Europa, den otro konan. Anto nos bo ta bisa, bin, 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 bin seka mi, bin fia, pasobra mi por na bin mihó deal, mihó ku Merka, mihó ku ken. Pero bo ta trata bo yu asina, bo ta trata bo ruman asina. Bo ta, bo meta bisa nos ta kuater ruman. Anto e ora bo ta, e guy ke bisa koi Anto na kuater, Miami. kuater ruman muhé, anto Aruba ta esun di mas bunita, esun No, di mas semper mas grandi. bunita. Pero e minister president di Sint Maarten a bisa mi na Miami ultimo ku ta tin bishita di rey, mi a kombersá kuné un rato, anto e ta bisa na na Sint Maarten hopi bia ta tin gobièrnunan hopi anti Hulanda. Anto el a bisa no, ami no, ami ta pro Hulanda. Pero ami ke pa nos tin un reino. Ku anos tambe komo Sint Maarten por bira shareholder, chikito, pero shareholder di Hulanda. Nos tambe ta parti di Reino. No solamente parti di Reino pa pa ora ku tin horkan, pa yuda, ke kos, pero nos ta parti den bon i den malo. Awor, e ta un opinion di dje, pero si bo pensa bon, si bo ta bisa nos ta één koninkrijk, Anto e un por tin kondishon ku yen ko ku tòrn ku bo si bo hasi esaki e ora mi ta hasi esei si bo hasi esei mi ke e ku overheidsfinanciën mester ta op orde no tin diskushon no tin ningun diskushon pasobra ku bo tin un negoshi si bo finansas ta malu bo negoshi bai bankarota ta masha duidelijk pero e parti di pone kondishon i e style ku e hòmber tin ku e e ta papia un manera ku e hende ta hera riba dje e mes politikonan mi ta spera awoki na Hulanda nan por sinta. Otmar Oduber a bisa ku e ke ta e e ta purba ta e lijm entre Mike y Mango, Evelyn, ku Gerlin, ku Sí, tur. pero a mi ta extraño di kon Otmar ta mane e ta ko anto e mes e mes Tabata parti. No, e, y nan no ta cuestiona Evelyn. A mi ta comprende. Bosonan ora den gobierno bo sa haci cosnan sin consulta, sin dialoga cu ningun hende. Anto awoki bosnan ta pafó, bosnan ta grita, etcetera. E pida ku. E ta, e ta na bo manera un disgusto di forma ku nan bosnan ta. Politica, no? Ah, si. Pero un kos is Piet, e ku gusta Evelyn of no, i bèrdat bo ta wak den e video, e parti pantomina tambe t'ei, no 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 tuma mi robes, pero nos no nos no mester gaña nos mes si ku Evelyn no ta tin ta tin hopi choice i Evelyn por hasi hopi kos. E tabata minister presidente na momento di un pandemia, Caminda tur supermercado dal cera, aeropuerto cera, tur hotel na Aruba cera, bo tin miles di hende contagia, malo. Bou preshon di hospital mester a manda. Pero ta mundo completo mi Mundo completo. Pero no, pero esei ta pidi ku mi ta purba splika bo ku e no a bai Hulanda bisa nan fia mi sèn pa mi traha un skol. El a bai Hulanda pa nos haña sèn pa drei e pais, pa duna tur hende 60% di nan salario Pa SVB, AZV, pa niun di e sociale fonds ni crash. Sí, pero e mester, e no mester comprometé su mes cu otro conan, anto bo ta nenga. No, pero Hulanda no duna e choice. Esei ta bisa, no, Hulanda. E ta bisa. E ta bisa. Pero ami ta haña cu e ta gaña no. Hulanda ta usa un momento toch, caramba, ke men, si ami ta wak, bo ta struggle, bo a bira malo, bo no por traha, bo no por come, anto mi ta bisa ke bo bisa, Speed, mi ta fia bo 2000 florin pa bo, pa bo, pa bo por Pasa dor di bo momentonan, anto despues mi ta, ok, firma un papel aki nan kondishon, bo tin ku entrega bo kas, bo outo, no ruman, bo ta yuda mi of no? Si, pero ruman, si bo aseptá un Rijkswet awor ki ta bo ta spar shen miyon pa aña. No, p'esei mi ta, e, e, Ami no kere. Si, e overheidsfinanciën op orde nos no ta diskutí mes. Pero esei ta awor Pero loke nos ta diskutiendo ta, bo ta fia mi plaka bou, bou ora di mi no por hasi otro, mi ta bou di un pandemia, anto bo ta pusha mi ku Ok, pero bo tin ku firma Rijkswet ku ama hasi na dies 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 ku Kòrsou ku Sint Maarten. Wo ami ke pa Aruba ta aña mes ko. Caramba, ami ta robi mas bisa Otmar. Ami ta di akuerdo pa nos pasa e Rijkswet, pero paga e debe di Aruba no. Mes ku bo paga pa di Sint Maarten i Kòrsou, segun mi ta sinku biyon, masha e plaka mi na drenta nan pais ku sero debe. E no a yuda si. Pero esei ta nan kulpa, pero e na pag'é si. Anos mester a paga tur plaka i staatsapart mester a paga bèk. Na man ku pia ku interes alto. Awor despues di 40 aña nos ta en oferta pa mi ta bai na bo interes na 3% en bes di 6, 7%. Pero e ta un diskushon ku ta bai keda i para trobe konseho na 12 parlamentario awor ta momento na Hulanda en bes di bai keiro pues nan Mi ke topa wasi ku mi ke parlamentario. sa si e den delegashon. No, no, Probablemente no, e ta no, no den. no E no ta no den. Pero esei ta kobardia. Paso kinan bo ta grita na grandi ke kone, pero bo no ta bai reunion Pero bai atende nan. Segun mi Dangui ta bai, mi ta kere Dangui. Dangui ta bai? Segun mi si. Ah, awor si. Ok. Segun mi, mi no ta sigur tampoco. No, pasobra e no mag biaha su so. Pero Dangui hiba e señora cu bo no problema. Si bai cu bo no Cuanto problema. cos. Corte den tram ke kone. Caminda un ta un ta come, dos ta come, ruman. Ta Claro. cuanto cosa. Ta drenta Albert Heijn, bo ta compra un croissant di keshi, bo ta parti den dos. Ami no tin e choice ni di puntra. Un euro pa un croissant. Mane mi compra pasashi, Mili como di dje automatisch. Mi ta haña e choice pa bisa esaki si, esaki no. Ta bisa mi tambe ta ei, nos ta bai hunto. Pero nos a yega na e parti final, ruman. Ta dos or mas cinco minuut awe riba un djaluna, prome di juni, cu ta e luna di oficial di temporada di horcan. Y di tata tambe. E luna di dia di tata, pero bo ta scucha un propaganda, no? Nada, ketu. Di mama. No, ta, ta cosa mi, Julio so Mi mi. amigo Rincon so di Gloria, bisa nos ta haña menu special, Charles Frank a percura pa pone poco carne cu cuminda Three special course. pa PF Chang ke coni, pero nos a spera cu mesco di mama cu regalo cu yen copa di tata, no lubida riba nos, no paso tin bia hopi bia ta e ta koiman ta saca co cu garetia cu Ku ku ke me zaagmachine batata ke koni. Pero shownan, ya ku ta di tata ta yegando, Aru Parken ta bisa bo ku bo mag di bin den playa bin shop tur loke bo mester. Kon por laga? Anto bo por para shop diferente kaminda, pero bo ta paga un kaminda den Aru Parken su meter, parkeermeter, anto bo ta para Tur kaminda den parker vaknan tanten ku bo tempu ta konta riba e number di outo ku bo tin. Pues, esei ta aru parke ku ta invitá bo pa bo bin shòp den playa pa temporada di Dia di Tata. Anto, nos amigunan di SVB, ounke bo a bisa nan ku promé di promé di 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 yüni ta dia di paga ku ta awe, Bo mes sa, un ta kumsa charcha otro, nan nan ta nan ta kansa otro e e penshonadonan, no? Esun di, Ey, esun a pasa kaba, e banga a pasa kaba. Nan mes ta kumsa kansa otro, despues nan kumiti impreshon, nan wanta un rato. Dia prome di yüni ta e fecha ku pa lei bo tin ku kobra. Si prome di yüni atardi bo no haya bo sèn, tuma kontakto ku mi pasobra mi ta handle e dirèkt ku ku mi amigu Edwin Jacobs ariba e asuntu aki. Pero nan ta bai tin un Scucha bon, esunnan cu ainda ta bay bira pensionado ta bay tin un pop-up, ok? SV, Departamento di Pensioen. E ta bay ta djasabra diestres di juni, ocho di mainta pa diesdos or. Tanto na SVB na Eagle como tambe SVB na San Nicolas. Dos localidad. Cuminsa prepara e fecha aki, asina boso sali, si bo tin 64 aña, Ok, y ocho luna ta momento pa bo bay cuminsa busca informacion pa e dia di 65 aña bo placa hit bo account nechi nechi. Lycro Engraving Lycro Engraving kere acorda bo cu nan ta esnan cu ta atende y haci e graf e kelder uno bunita pa bo. E plachinan pa pega dilanti di e boka dje graf tambe nos ta handle pa bo nechi nechi. Drecha ful e graf nechi pa no tin crecement di yerba nada. Bo ser kerí ka bai prome ku bo merece di sosega trankil na un luga bon cuida y Lycro Engraving ta handle pa bo. Tuma contacto cu nan awe na 699 04 95. Esey ta e number di telefon. Y Primito Pest Control ta e raton matador. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto. Si abo tin problema ku komehein, fruminga, kakalaka, raton, djaka, mi ta invitá bo, bo pasa na Primito. Si, pasa na Primito Pest Control, nan ta keda na Dakota, pariba di Wendy's, oh, sorry, pariba di Subway o pariba di Nagico na Dakota. Pariba di Subway o pariba di Nagico na Dakota, Primito su kiosko ta, e personal Bo tin pregunta? Puntra nan, nan ta atendé ku bo mesora. Hunter Security tin servisio pa e komunidat pa loke ta security pa hotel, banko, condominium, evento. Nan tin patròlnan riba kaya, kontrol, i tambe nan tin bodyguard services i tambe pa kachó, K-nine dog services tambe nan tin. Tuma kontakto ku nan na 741 01 55. Esei ta e number di telefon. Tambe kòrda bon ku Lien Songs kier a kòrda bo riba tur loke ta e dealnan ku tantu bo ta deseá ku ta pa e fruta, berdura, na nan bakery i hopi kos mas ku nan tin ta ofresé na prijs spesial. No lubidá probechá. Tambe e e e penshun, e penshun di nos hendenan pa e próksimo luna, pa e luna di yüli, ta pasa dia promé di yüli. Promé di yüli. Promé di yüli bo ta kobra bo penshun atrobe. P'esei no lubidá. Bo a kuminsá kanta nan fe un luna promé ki ruman. Si, bo nan sa no. Asina mes. Nan ta bai rabia dia binti seis. Pero nan ta chacha otro, brother. Mari pará. Ah, sí. Nan ta riba un wega, pasobra nan ta pone su rabia. No bale. Si, si Pasquel a cobra caba via tal banco, e ta yama Speed, Ey, di m'a pasa caba! E ora automaticamente Speed ta rabia, Speed ta bai yama Alá, bisa Alá, Tende, e dime un pasa ainda, kiko a pasa? Homber, SBB ta mal hende, comprende cu nos mester cen, nos tin cu i paga. Ma bisa nan, pero trankilo, dia prome di juni ta fecha. Si no pasa e dia ei, mi ta bringa pa bo. Pero mi tin ku splika nan. Pero ya, paso nan mes ta charcha otro. Pero anyhow, pa bo baha bo stress, bai Gloria, bai come i bai mira bo pelicula. Nan ta warda bo i awor ki luna di juni ta luna di tata, dia di tata. Kamentuende ta bon bini aya banda. I Kentucky ta korda bo riba nan wow box tambe, nan wow box ku ta on. Wow box ku ta on i bo ta haya bo kos pa djesun florin ku 50 cent so. Bai buska bo Kentucky. Aruba danki pa tei huntu ku nos awe. Awe ta djaluna, manera Patrick a bisa, luna nobo, siman nobo. I nos ta topa mañan ku Dios su poder ku otro notisiero. Sunchi dushi pa boso tur efo i mañan djamas nos tei atrobe pa boso. Ayo. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, fresh every day. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. I walking a Subway, fresh every day. I eating with Subway, with Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta conta nan mi sucu, mi awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, te mei di ta hopi bon e ta. Te mei di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Bon. Pòmp di gas bashí dunando bo strès? Say less! Pasa riba esun di bo na Ecogas. Trese bo silinder di 20 liber bashí, paga solamente 27,50 i kambia esaki pa uno kompletamente yen. Ecogas tanki Flip of San Nicolas, kla pa sirbi bo di djaluna pa djabièrnè di ocho ori mainta pa sinku ori atardi i djasabra di ocho ori mainta te ku diesdusor di merdia. Ecogas, ekonómiko, rápido i konfiabel.